Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo ti umunapas sa ti serye tayo italawas ana pauluan. Rehas. Dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Naimbag agsapam, Doktora Olivia. Agpapainit kagayam dito'y terasa. Anya ti bagam, Franco. Apay nga imasidag ka. Agmamaysa ka nga na nakatugaw dito'y terasa. Iso nga'y nasitgan ka. Anya ka di ti ibagam. Awan ni Edward ita. Nasiputak tay kotse na arimuar. Mapanager furniture shop? Olivia. Amom ka di ang sakitin na kam ko kini Edward. Anya? Inagaw na kakanyak. Saan asikat ti ay ayatek? Nudikat ni Edward. Amo na nga agayatakan ka. Ngambim malaat pailaang. Ada kami pa lang idi iti kolehyo. Agayan ayat kami. Uray pay. Kuma, saan na ka nga ingkalay sa Adagos? Franco, mabalin ka di. Lipata mo day tabanag. Kan ulitak manen nga ibagakan ka. Ni Edward ti ay ayatak. Olivia, ay ayatan ka. Ibatan na! Ma'am Olivia! Mr. Franco! Ninarakot mo mata ni Ma'am Olivia! Wala na, Gloria. Ngamin. Ay ayatak pailaang ni Doktora Olivia. Anya! Katsige. Ipulong mo latakin ni Edward tinakitam. Awan na niya man na kanyak. Ha! Di taka yun! Ma'am, nakitak tinapasamak. Inagkan inarakop na ka ni Sir Franco. Talaga abastos na dyan tao. Ipulong mo ka di ka ni Sir Edward. Saan na nana? No agipulong ako. Ang mga nudakdakas pa'y timapasamak. Ma'am Olivia. Diyak kayat nga aglaban da ka ni Edward. Ay, unay kat ngamin ni Sir Franco. Takas lag probokar. Wen nga ron. Ngam diyak kayat atutupan ni Edward ni Franco. Tama nga nudakdakas timapasamak. Ang kasanaw no kanayon nakaabastusan ni Sir Franco, ma'am. Diyak itulok nga ulitan na pa'y tinaramid na. Nasaysaya at salaangan no inkay laag na edan ka dagiti naganak mo, ma'am. Tapno awan ti mangriribok ka. Idi pa'y lang apang panunutak dayta, nana. Ngam, kasanon ni mama. Di ka agdanag. Adda akmat nga agserbikan kwa na. Sige, panunutak ana imbag tinaibagam, nana. Bong, ada planok. Ket kasapulak titulong mo. Anya day tapos? Kayat ko nga agawan ni Olivia kini Edward. Ah. Ken kayat ko asyak tun ti mangimaton itinegosyo mi. Ha? Kat anya ti kayat mo nga ramidak, boss? Mang panunot ta itinasayat nga ramidan ta. Tapno mapukaw ni Edward. Kat no kasta ti mapasama. Kapilitan, asyak tumaten ti mangimaton itinegosyo. Boss? Bakaten ni mama. Ken alakalaeng apagulimaken no kaskasano. Kayat mo asawan. Ipaknita ida, boss? Ariglado, boss. Basta dakilakit di, titangdan mo kanyak. Awan parikot. Ken igatangan kan tupay iti kotsem. Wow! Ayos, boss! Awan nga rod parikot!
Sir Franco, atuyan ti inumam adanom. Idi sumla ang di talamisan. Kahit panawan na kon. Kaya't kakasarita. Pangaasim ko matag singsingpet ka. Di mo ko madadaulan ti pamatagngain pa ay damadamkan ka. Apay ka di akasta akan na yun ti bagbagam kanyak, ha? Anya ko matibibiyang mo kanyak? Ket babaunan kalaan? Sipod ubing ka. Impatag ka. Siyak timang yawat iti amin na kasapulam. Timang laba iti kawas mo. Kan mangluto iti kanam. Anya nga ro ti serbi makatulong, no di mo aramidan dagita? Pinagadal na ka nga agpaiso da Madam Carla. Ngam di mo matiaplay ti inaadal mo. Tamakibarbar ka da kalatan. Makarang-rang ka, bakit? Panawan na kong ditoy. Ulitag, di mo sayangan ti pamatag nga impaaykan ka da Madam Carla. Edward, mabalin ka di asumurot ka lata iti sa di naman napapanak. Kas ko maiti mission. Uy na, awan parikot. Ken agure ka man? Adda ka di parikot? Ako ha, awan mo't kit di. Kayat ko la kadwa ka lata iti sa di naman apapanak. Ngagpapanijay clinic mo? Wen ko ma, numabalin. Olivia, ibagam ko man tipod na. Adda ka di pagbutbut ngam? Ni ka di Franco. Adda ka di madingi inaramid na kan ka? Awan, Edward. Namok nga gusto gayam kan ka ni Franco. Ingkalay saka. Kat dayta ti panggurguraan na kanyak. Edward. Ngam ibagam ko matipod na. Adda ka di madi nga inaramid na kan ka. Awan. Nasayat matgarod no kasta. Dayja ataw. Uray ka na yun mi abagbagaan kini mama. Awan lata denggan na. Edward. Ngam kahit mo ka di jilangan balayo ti pagnaadan tayo. Saan, honey? Tadyak mo't kaya tapanawan tayo ti inam. Agliday lakit di, no pumanaw tayo dito eh. O sige. Sika nga rin ti makaamo, honey. Sige laan, iho. Admission kayo lang ta. Sa nabali, tadda at matamang kita itinegosyo tayo. Sige nga rin, mama. Ngam di kay madanagan. Kalpasan ti misyon, tumulong ak matlaan ka dagiti negosyo tayo. Awan parikot kanyak, iho. Kabailak pa'y nga imatunan dagiti furniture shop tayo. Sa nabali, tasan mo ta narigat ti trabaho. Sige nga rin, mama. Kahit no adda parikot, awagan dak kumadagos. Agyaman na kada kayo, Olivia. Edward. Tadta ti grupo yo agakadwami para iti misyon ti simbaan tayo. Wen padre, awan parikot iti dayta. Agtitinulong tayo para iti mission. Kat kalpasan ti panagmisa tayo, ag-check up, kan agiwaras kami matan iti vitamina para kadagiti ubing iti daytoy a barangay. Andak lata katulungan nyo, padre. Pagyamanak iti apo. Tasaan ka lata mauma asumursurot ka na kami, Edward. Idinto tadda dagiti negosyo yo anasken apang ipaayam iti imatang mo. Sa nabale, padre. Kabalan pa'y ni mama nga imatunan. Kahit no di nanton kabalan, sakton timang sublat. Iso nga ita, tumulong ak pa lang iti misyon para iti pagsayatan dagiti kakabsat nga kasapulan. Agyaman akunay, Edward.
Rimaya ka tumulong kan ka dito furniture shop yo, abalayan. Total, awan mo't ar-aramidak. Di ka di tumulong iti negosyo yo. Ay nasanda ka kasapulan, Ijay. Kan, adamot ni abalayan mo fausto, Ijay, amang i-manage. Aduda, amabalin na nga ibaon, Ijay. Nasaya at nga ron, taimay ka. Tapno makapagsarsarita ta, abalayan. Kandi kagdanag, tasaan na ka mang disturbo ditoy. No di kat, tumulong nga, abalayan. O sige, sikat di makaam mo, abalayan. O sige, abalayan, agmerienda tapay. Di kagdanag ta sugar-free day ta inuman ta juice. Kan naibas day ta tinapay. Sige, abalayan. Kaya't ko launay day ta merienda. Mabalin ka din ngayon daw ka nga umay dito'y furniture shop. Tapay, abalayan. Ngamin, si kansabot ti swerte ita dito'y furniture shop ko. Ngamin, nakalako tayo iti sala set, dining set, kan furniture bed. Si kati swerte kita nga aldaw, abalayan. Kasta ka di, abalayan. Mala, bay ama, taumayak manan inton bigat. Oh, at tuyan ti merienda yo, sir, ma'am. Agyaman kami, Nana Glory. Agyaman kami, nana. Ni Eva, saan ka di pa'y asimang pa? Adan iti silid na, ma'am. Ar-aramiden na ti homework na. Nasaya at no kasta. Naala, agmerienda kayo, bayat ti panaginanayo. Amok anabannog kayo, anaggapo iti misyon yo. Sige, tay na kun agluto. Tahuston to, inton makainan na kayo. Mangan kayon taon. Sige, Nana. Naimbaglakit din. Tanaanos ni Nana Glory ababaunan. Nagagat pa'y. Kanayon pa'y anadalus to'y balay. Awan makunak iti trabaho na. Kanito mat siguron, tapnon na yunam ti sweldo na. Wen, kastamot ti pampanunutat. Ingaton ti sweldo na. Kan ikam iti bonus na. Anya kayong ngeten, mama? Apay ka di adiyo maitalag kanyak ti negosyo tayo. Uray jay may sala ko maabrans ti furniture shop. Iso lang ti imatunak. Aday ta ka manan, Franco. Day tamanan, ti ibagam kanya. Sakbayapin mo say day ti papa. Nasa una kanyak nga imatunak ti negosyo tayo. Ngamawan kasuratan apam matalgad. Asi ka ti mangimaton iti negosyo. Nasken ka di pay day ta, mama? Ay, saan amabalin nga italag ko kan ka ti negosyo, Franco? Taasino ti talaga niyo? Ni Edward? Kasta ngagpaiso. Gapo ka di ta iso ti podno anak yo. Kat may saak laang nga ampon. Kasano kumatalkan ka? Ada ka di gapuna atalkan ka, Franco? Awan pa nagtalakyo kanyak, tamay saak laang nga ampon. Saan akasta iho? Ngamday ta aramid mo. Kalikagumam nga imatunan ti negosyo. Ngamday talaang barkada ti ammom. Sige. Saan ako na makibarkada? Basta italakyon kanyak, dagiti negosyo tayo. Ipakitampay ti panagbalbalyo mo. Oh, nauma akon, mama. Kanayon latan, akasta ti bagbagam kanyak. Franco, no kayat mo tinasaya at masakbayan, urno sampay ti biyag mo. Antay ta ti arak, boss. Anda pa yan pulutan at tinuno a karne. Sige. Danggayan nak nga uminom. Naimbaglangan, tado pa ti arak dito itagos ko, boss. Hangam, apay ka di kayat mo ti uminom ita, boss. Saan ka di nga da trabaho mita? Bong,
Imayak, tapno planuan tati kayat ko mapasamak. Ha? Sige, boss. Signal mo lang yan, Tiyor Orayak. Basta makaamukan, no kaano. Sige, boss. Namnamaam ngagbaligyak. Sige, Nana Glory. Rumar kamin. Idagas mi pa ni Eva ije pagadalan da. Wen ma'am. Ay, wen gayam. Anya ka diti kayat yu asidaan inton malam, ma'am. Taiso ti ilutok. Makaammo kalatan no anya ti ilutom, Nana. Amumet asaan kami nga agpilpili iti sidaan. Basta si katinang luto. Agyaman akno kasta, ma'am. Alangarod, Nana. Rumara kon. Imo na da Edward kan Eva ije garahe. Ay, wen ma'am. Inakon ijay kusina. I-check ko lang tibag ko. Ang mga nadamot na lipatak. Good morning, Doktora Olivia. Tsaklatan italtalak. Inakon. Oops. Aglisi ka itidalan ko. Takon! Daydayan. Napanan. Nagsayatan. Tanaagkakmanan ti bibig ni Olivia. Anya ka diti aramidam, Sir Franco. Nakita akti naramid mo ka ni Ma'am Olivia. Nakitam gayam. Sige, ipulong mo kin Edward. Apay ka di akas ti aramidam. Saan ka di amadanagan no maamuan ni Sir Edward? Abas-bastusam ni Ma'am Olivia. Saan na pa nang bastos ti kasjay, nana? No dikat. Panang iparik na kiti panagayat ko ken kuana. Sir Franco, saan anasaya at tikasta? Di mo ko madadaulan tinapintas a panaglalangan niyo a pamilya. Hoy! Di ka man makibiyang no di mo kaya't akabilan ka? Sipod maladaga kayo kan ni Sir Edward. Ang papaaya kun iti da ito'y a pamilya. Nakita ti panangipatagdakan ka. Kat? Anya kumait ha? Nasaya at dakan ka, Sir Franco. Isu nga agbalin ka kumamit a nasaya at atao. Sumardeng kan! Tano saan? Makaraman ka kanyak. Di mo sayangan tinapintas a masakbayan para ken ka, Huston! sir. Saya atam kit di tibiyag mo. Tapno agtultuloy tinasaliwanwan a panagbiag mo. Manakibiyang kalaunay itibiyag ko. Gaputa siyak tipudno nga inam. Anya? Nangag mo, Franco. Siyak tipudno nga inam. Anya ti aramiden ni Franco itinaibaga ni Nana Gloria. Papagayam, di uliwayan na denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Rehas. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito yung istasyon. Agyaman kami itingkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, sigod nga agayat ni Franco kini Olivia, ngem ni Edward ti ay ayatan na. Nagkalaysada nga rod ket naragsak ti binangon da a pamilya.
Naglabas ti adu atawan, ngem kalkalikaguman lata ni Franco a matagikwa ni Olivia. Iti may sangal daw, kalaat ti panangagak na iti daytoy, ngem tinungpa ni Olivia. Binagbagaan met ni Nana Gloria a babaonanda, ngem tinungpa na tuy baket. Ita papagayam, adtuyan tituloy ti serye tayo ita lawas a napauluan. Rehas. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Manakibiyang kalaunay iti biyago. Gaputa siyak ti pudno nga inam. Niya? Nangag mo, Franco. Siyak ti pudno nga inam. Ulbod! Hoy, ha? Sika, bakit? Sardangan nakman, ha? Awan babain mo. Ibagam kit din asikatipod no inak. Ha? Agraraman? Hindi masikugakan ka. Pinanawan naktipod no nga amam. Oh, Gaputa mas ay-ayatan na tibak nang amay sapay a girlfriend na. aniya? Nariribok ti panunot ko idi. Aging nga impas ngay ka. Katawan masnop a pagturong ak. Gaputa ulila akon adamang. Nagtala ka kiti amam. Nakunan ay kalay sanak. Ngam ulbud gayam. Aging nga nalagip ko ti mangidisukan ka. Iti sango ti gate na Madam Carla. Aniya? Nakitak anaragsakan ni Madam Carla nang ubakan ka. Nagaplaya ka babaw nanda. Taamok akasapulan na ti agaywan kan ka. Kat inawat daak. Saan? Saan apod no tayta? Nakitak, no kasano ti panangipatag na Ma'am Carla ken ka. Kat amom dayta. Pinagadalda ka. Kat pagyamanak dayta. Awan na sayaat nga aramid mo. Gaputa kwarta la ti adday ti panunot mo. Ti barkada mo. Huston! Sumordang kan! Saan na ka mamati iti bagbagam? Ti sweldo ka na, Madam Carla. Itad ko kan ka. Kat amom dayta. Ngamapan mulat tay barbarkada. Kat awan nagbalbaliwam nga aging gaita. Huston! Oh. Diyak kayaten amang nagtaan yaman nga ibagam. Franco, anak ko. Di na awagan it anak. Saan asikati inak? Agbalbaliw ka kuman. Tapno na saya at timasakmayam. Pag-aasim, anak. Kasano na ito yan? Naibagak matan ka ni Franco ti pudno. Asyak ti pudno nga inana. Ibaga na nga takan ni Madam Carla. Anyan to nga tatisawan ni Madam Carla kanyak. Nubilang laang. Ngam, amok, mawatanak ni Madam Carla. Kat ni Franco, sapay ko matag balbaliwan. Oray di nakbigbigan nga inana. Basta agbalbaliw ko man.
Kat panunutan natin na sayaat para iti masakbayan na. Kailiw ko matanda Lola Greta kan Lolo Fausto. Mami, Daddy. Di kagdanag anak. Tayin-tayon to sa rungkaran ita. Ijay tayon amaturog. Sana bale, tawan mo't sarak mo inton bigan. Angam kasanon ti klinik mo, honey. Sana bale, ada ni Doktora Bilen. Isupay lang ti makaam mo ijay. O sige, sika nga ro ti makamo. Mami, Daddy. Mabalin ka dingag na udag ijabalay da Lola Greta. Inton bakasyon. O sige, anak. Awan parikot iti dayta. Kaya't ko ngamin ang makaiayam manin ni Boyet. Kumusta nga tamutan ni Boyet? Makitam tumutlaeng inton makasangpet tayo ijay. Siguro, adda manin painting na nga ipakita na kanya. Kasta ka di, anak? Wan, Mami. Naglaingag pinta ni Boyet. Nagpipintas dagiti painting na. At tuyan tigatas mo, Madam Carla. Agyaman na, Glory. Katsi ka, iminom ka din iti gatas. Saan pa'y, Madam? Uminumak tulat ta. Inton sakbay amaturugak. Aginanakamatan, tarabiin. Wan, Madam. Ay, wan gayam. Saan nga agawid da, Ma'am Olivia, Madam? Nagawid da pa'y lang ijabalay da. Tamailiw ni Eva kadalolo ken lola na ijay. Wan, nagpakada da kanyak. Kad ni Franco, si Mangpat ka din. Saan pa'y, Madam? Ay, una yun day dya tao. Kastaratan ti aramid na. Kaya't nakano nga imatunan ti negosyo mi. Ngam, kasano amay talag ko kankwana. Kat kastamot ti aramid na. Day tala aggas-gastos ti aramidan na. Uray siyak, Madam. Binagbagaak. Pudno ang nakalpas iti panagadal na. Ngam, agpatingga kadilatan dita. Apay adi na itrabaho. Adamot oportunidad no kayat na. Imbagak pa'y at tumulong iti furniture shop. Ngabdi na kayat. Ti kayat na, iso ka no, ti mangi-manage. Madam, Ay, jak amo iti day tsaya tao. sapay kumata makaamiris, Madam. Kat agbalbaliw. Kumusta ti relasyon yung agasawa, iha? Awan mat parikot, papa. Bilibak matkan ka, Edward. Takanayon kalata sumursurot ka ni Olivia. Iti sa dino man apagmisyonan da. Wen mama, sana bale? Tanaragsakak met. Nang runa no kasta makitkitak ti kinaragsak dagiti income tultulungan. Ngam, amangan met no mabaybay am tinegosyo yo, iho. Saan mat papa? Nasayaat no kasta iho. Kahit pagyamanak ti Diyos. Damakitak, ti panangipatag mo iti anak mi. Kat makunak ang nagasat ni Olivia, gaputa sika tinakiasawaan na. Nagasat mat ni Edward kanyak, mama. Gaputa ay ayatak unay. Maragsakan na kada kayo adwa. Kat pagyamanan mi tada oras yo amang sarungkar kada kami. Wen papa, saan mi amalipatan dayta? Nasayat lata ti taray ti negosyo tayo, mama. Dakkel lata ti mapaspastrek tayo. Wan iho, kat kasano. Kaya't mo ka din nga imatunan ti negosyo. Sige, mama. Awan parikot iti dayta. Nasaya at no kasta. Si kanti mangimaton dito negosyo tayo, tapno makainanaak matan. Sige, mama. Ngam ni Franco, amom kadya kayat na nga imatunan to'y furniture shop. Agraman dagiti branches tayo. Jack itulok akas ti mapasamak, mama. Awan pa nagtalag ko kinkwana.
Ken, kasanuna ko mga imatunan, ti negosyo. No day talag barbarkada ti aramiden na. Ti kayat na pa'y nga rod, kat amin a negosyo tayo. Iso ka no ti mangimaton. Agbalbaliw pa nga umuna. Sakbay nga ikak iti imatunan na a negosyo. Nana Glory, ikan na kiti kwarta. Pangusaram iti kwarta. Basta ikanak iti kwarta. Sige. Itad ko kan katisweldok itabulan. Nayunam, kasapulak ti 50,000 pesos. Ha? Pangalaak nga iti kasta agatad. Katubutang ka Asino ti paguthangak ngay? Umutang ka kini mama. Naimbagkan ka. Tano umutang ka. Sigurado apautangan na ka. Ngam siyak. Pulos at dinakto ikan. Pangusaram iti kwarta, Franco. Di ka nagdamag pay. Ala, iremedyong ti 50,000 pesos taka sa pulak. Mapan kay jay furniture shop. Ta umutang ka kin ni mama. Sige, ikan kay ti utangab, Glory. Pasensya kan, madam. Takasapulan nga mintay kabagyak. When Glory, okay lang. Basta si ka. Agyamanak, madam. Mala, mabit lang. Tainak mangiruar iti kwarta. At iti kwarta kasapulam, Franco. Adamat gayam serbim abak-baketan. Mabalin ka di nga ibagam kanyak no pangusaram iti kwarta. Oh, saan nanaskan? Ala, sapay la ko mga rod, taramatam iti pagsayaatam. Pagsayata ka talaga, ti pangusarak. Ala nga rod, kat pangaasim ko man, taurnusam ti biyag mo. Aramatam ti kwarta kas pangrugyam, tapno may saganaam ti masakbayam. Adoy, ti pauna abayad ko kada kayo. Wow! Kwarta! Nasken nga agbaligi ka, Bong. Iti kasta, ited ko amin nga inkarik atangdan mo. Uwan, boss! Ariglado! Ipaknik dayjay nga Edward. Kaya kayat ti mapaay. Iso alala ingam. Uwan, boss! Sigurado ngagbaligyak! Mami, mabalin ka tingag na udak pailang iti balay da Lola Greta. Kayat mo, ti agnaod ijay? Wan, mami. Sana bali, taksingsing putak ijay. Sige, anak. Pagsaritaan mi dayta ka ni dadim. Kan, as-asidag iji pagadalan. No iji di pag naudak, mami. Sige, anak. Awan parikot. Kinapudno na. Mabuta nga ka ni Uncle Franco, mami. Anya? Adda ka di madi nga inaramid na kan ka. Awan, mami. Ngam, mabuta nga kan kwa na. Sige. Ijay ka nga rudan balay da mama nga agnaad. Franco, agsarita taman. Oh, napay? Anya, ti bagam kanyak. Awan ka di ti planom at tumulong iti furniture shop. Kat day talat na nagbarbarkada ti ammo. Sana bali? Awan mo ti amok amadingar aramidak. Agtrabaho kakit DJ furniture shop. Iti kasta. Adda katulungak ijay. Katulungam? Kayat mo asawan, sikan ti mangimaton iti furniture shop. Juan, iso ano mabalin? Umay ka tumulong ijay. Tapno makasurusuro ka. Tanya ti pangkunkunam kanya ka? Awan na muna? Ajak amo ang mangimaton iti negosyo? Basta umay ka ijay shop. Tapno makasuro ka.
Hello, boss. Adda kami dito'y nagpwestuan mi. Urayin mi lang ti kotse ni Edward. Agsipot kayo anaimbag. Amangan numapalabas yu ti kotsena. Wan, boss. Lalaingan nyo. Areglado, boss. Sige nga rotan, boss. Bye. Kakatwa. Agsipot kayo anaimbag. Nalabaga a kotse ti urayin tayo. Well, boss. Adda kayo anay balangan iti kalsada. Sa anak arumwar dito'y kotsek. Ang mga no delikado na ito'y. Naggapuan na ita kayo. No naggapo di tabantay. Awan mo ti pagilasinan ang natulid manipod di tabantay. Delikado na ito'y. Agbuelta ak. Bumaba ka dita, kotsem. Ha? Tanosan! Paltugan ta ka! Delikado na ito'y. Rumuar ka! No di mo kayat, abuongan mi ti sarming tilugan mo! Rumwarak. Ngamnaskan asiputak ti garaw na. Anya ka diti bagayo? Nakapaturong ti paltugmikan ka. Iso di kag tignay iti di mi magustuhan. Umas asidek. Nukasta. Daytoy. Natinag ti paltog ko! Pinutak ka dagos. Nagalistukan. Pinidot mo adagos ti paltog ko. Kakadwa! Bagsulan niyo! Awan nagtigna iti dakes. Tanusan. Paltugan kayo amin. Loko. Kasta unay gaya mabutong mo. Ngam natured ka nga garamid iti kinadakes. Napunta na ka di? Saan? Ngam day tamuging mo ti punteriyak. No di ka agsaw iti pudno. Apay akayatak apatayan. Sige, ibagak ti no. Basta sa anak lakit di agudasan. Boss Franco, inawagan ka. Tayo baga ka nagbaligi kami, timparamid mo ka na kami. Nasaya at launay. Umay ka ita dito'y ayan ko, boss. Ibaga kan kano sa dino to'y ayan ko. Sige. Iba kang madagos. Umay ka dito'y dana pasdak, boss. Dito'y amyanan. Sige. Umayak, itamat lang. Bye. Daytan, Edward. Umay dito'y ni Boss Franco. Nasayat. Kita itati aramiden na. Tas saan ang nagbaligi iti plano na. Anya ti aramiden ni Franco. Tas saan ang nagbaligi iti plano na. Gagayem, di yu liwayan na dinggan tituloy ti seryeta yo itaalawas ana paulwan. Rehas. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti seryeta yu itaalawas ana paulwan. Rehas. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Umay kayo dito'y dana pasdak, boss. Dito'y amyanan. Sige. Umayak, itamat lang. Bye. At dayta, Edward. Umay dito'y ni Boss Franco. Nasayat. Kita itati aramidan na.
Tasan ang nagbaligi iti plano na. Boss Edward, pangasima, pakawan anak. Isublikan ka ti kwarta, nga imparsyal na kas bayad kanyak. Agulimak ka. Ikan na kumay ti waya-waya. Rukatan nak dito yung nangigalutam kanyak. Ipagarup mo siguro nga awan amok may papanitipan na kilabanan niya. Isuan natured ka amang gudas kanyak. Ni Boss Franco tinagkunagudasan ka, Boss Edward. Kan kunana pa'y, bakit kanon ni Mamayo? Kat nalakala apagulimakan. Kas nangig mo mait, itiintad ko kan ka cellphone ka. In record ko, iti na minsan ti saritaan may. Ta iti kanitaw asan nga agtong paliti ka rin ibutaktak ko ti kinapudnaw. Juan, agpada kayo at dakas. Dakas matlang ti panggap na kinimamayo, boss. Ngamin, kayat na asulwain ti kinabak nang yaw. Adda akon dito'y daan na pasdag. Naulimak dito'y. Ayan ni Bong. Magagaran ako na makaammo iti baligi na. Mapanak iti daya banda. Tiloko. Sa Ingatan dagiti, ma'am. Ah, Ket di ka tignay ti dakas. sino? Pulis kami! Pulis! Umay ka, kapkapan ka. Amangan no at armas mo. Anya ti kaya tasawon daytoy? Apo pulis, ni Boss Franco ti dadawolo mi. Iso ti mastermind iti pananggudas mi kumakin ni Boss Edward. Nangyagyo matin record ko asaritaan mi. Apay nyo adda ka pulisan ditoy. Ha? Sakbay asimbangpet ka. At dadan ditoy. Oh. Gagayem ko amin ida, Franco. Iso asan ka nga kibaltang nga agaramid iti dakas. Tamay sa laabilin ko katakwada. Dakis ka. Takrot? Ha! Inutil! Ha! Aglaban ta! No day tati kayat mo. Sumardeng ka. Nakarit ka lata, Franco. Awan utang mo anay baganakan. Ibatandak. Da kayo a pulis. Ha. Taglaban kami man, ididay tang Edward. Matay, numatay. Sumardeng ka kunak. Ha! Sige, Apo Polis. Ibatan nyo, taglaban kami. Oh. Sige. Gam di mo gamden ti aglipas. At dakas ka lang. Oh. Nakarit ka pa lang, Franco. Nagado kita sa umon. Nakarit ka. Ngam awan mo't gayam ka ba? Sige, gagayim ko, Apolis. Tiliwan nyo dahito at tao. Kasta tinapasamak, Mama. Ket adda itan ni Franco ijay pagbaludan. Dagiti gagayim ko, Apolis, ti makaamuken kwanan ijay. Diyos ko, anya ka di na ito'y nga inaramid ni Franco. Kaya't natagikwaan ti amin na kinabaknan tayo, Mama. Ken kayat na pa'y atagikwaan ti asawak. Taging ga ita. At dapay la panagayat na kina Olivia. Anya? Nagdakas talaga ni Franco. Agraman biyagyo. Kaya't na pa'y apukawan. Diyos ko! Franco, anak, Apay nga adda kayo. apay ang kastoy tinasubok mo. Anya tinagkurangakan ka. Impatag ka, kaspun nga anak ko, Franco. Wah, Amin na kayat mo, ipapaaymikan ka. Pinagadal na ka, kanasaya at tibiyag mo. Kami itilikodan dayta, pinanggap na kami apatayan. pumanaw kayon. Franco, anak, anya tinabasunan ka
ka. Anya! Umanaw kayon! Umanaw kayon! Bilang ka ng taon kanyak. Impatag ka, Franco. Nga maapa. Ustad! Abay, anak ko! Una yan ni Franco. Una yan ti kinadakas na. Kasano no nagbaligi iti panggap na. Bayan tayo pa lang ni Franco iti pagbaludan. Anya day jay? Nana Glory? Adda kayo matgaham di taasidag. Anya tinapasama kada kayo. Tanaibatan niyo pa iti baso. Sir Edward, anya ti kayat asawan tinangag ko. Ni Franco, aday dya pagbaludan. Wala na. Apay, Sir Edward. Apay nga adda ni Franco dya pagbaludan. Anya ti madi nga inaramid na. Nana Glory? Apay anay balod ni Franco. Saan ang mabalin ang mabalod ni Franco? Saan? Nang rikang pakpailaang iji furniture shop. Awan kanas kong agtrabaho. Maawatan kayo, Mama. Nagsakit rik nak iho. Diyak maiwaksi iti panunot kan rik nak. Akasto'y tinaramid ni Franco. Huwag nga rod, Mama. Ngamtinas ka nita. Sana nagbaligi. Kanaday ta niya pagbaludan. Anak. Nasakit mat para kanyak ngayon pabalod ko. Ngamday ta ti may parbangkan ko na. Sana bale. Tabi nagakdag iti gagayim ko a pulis. Asan da kumadangran ni Franco. Ngamkit di, protektaran da. Agyan ni Franco iti pagbaludan. Aging gat makaamiris. Adto'y ti danom, Nana. Uminom kayo. Pagkalmaan nyo tirik nayo, Nana. Ma'am Olivia. Maladingitan kayo kadi. Gaputa na ibalod ni Franco, Nana. Wan, maladingitan ako unay, Ma'am Olivia. Unay. Wan, Nana. Maawatak. Gaputa sipod maladagada ka ni Edward. Kat da kayon tinangay aywan kadakwada. Ma'am Olivia. Ala, husto, Nana. Di kay unay agladingit. Ni Franco, kasjay ti maiparbangkan kuana. Ma'am Olivia. Husto, Nana. Di kay unay agladingit. Glory. Anya tinagkurangan ka ni Franco. Apaya kastoy tinaramid na. Naimbaglaan ganta saan na nagbalik. Tanusaan. Malamlamayan kumaitan ni Edward. Nasakit dirignak. At imbilang ko nga anak. Kat kaya't na kami apatayan. Apay! Madam, nasakit man tiriknak. Nga daytay ti pagbalunan. Gamawan mabalin ko. Gaputadakas matgayam. Nakasaksakit kanyak, madam.
Wan, nakasaksakit launay. Maawatan ka, Glory. Agpadatang agladlatingit. Gapo iti dakas nga aramid ni Franco. Mapakawan niyo ka din ni Franco, madam. Anak ko ni Franco, Glory. Anak ko lata. Uray dakas ti aramid na. Madam. Kasta una iti panagsangit mo, Glory. Agyamanakan ka. Gaputan na patagkan ka ni Franco. Wan, madam. Napatag kanyak ni Franco. Napatag launay. Edward, ni Nana Glory, adda ijay terasa. Agsangsangit latta ijay. Maawatak no hapay nga gladingit ni Nana Glory. Nasakit para ken kuana, anay balod ni Franco. Wan nga ruhad, honey. Maawatak. Gaputasipod ubing kayo. Iso tinangay aywan kada kayo. Umay ka, mapanta ka sa sarita. Liwliwain ta. Saan ang mabalin, abaybayan ta. Mabalin mo lata mapansarong kara ni Franco ije pagbaludan, Nana. Ibagamlaang no kaano. Takuyo ganda ka, Nana. Awan mo tidakes na ngayon kasarong kara ni Franco, Nana. Sir Edward. Amin tayo kat malidayan, Nana Glory. Kayat ko sa rungkaran ni Franco. Nga uray siya lang timapan. Kabalak nga oray si siya lang, Ma'am Olivia. Sir Edward. O sige, Nana. Awagak tigayam ko a pulis. Tay pakaamok a sumarungkar ka ijay. Si kagayam tinako na ti pulis at dalaw ko. Juan, kumusta ka dito'y pagbalod? Apay ngay may ka. Anak! Ibagam tiga puna. No apay ngay may ka. Gaputa kayat ka makita. No awan ti importante nga ibagam. Mapalin mo ti pumanaw. Anak! Pumanaw kan! Kat di kan kayat amak kita bay! Franco, at damanin tayo pa di akanayon asumarungkarkan ka. Manong matsabulan nga umay nakasarsarungkaran. Owen, naanos ni Padre Santiago akanayon asumarungkar. Ken mangkasaba ka tayo. Uwin nga rod, Franco. Kat mamatiak iti pagbagan ha. Ngawan sa bale apagkamangan tayo. No din ni Jesus. At ay tantigayad. Ilukat ng tiri daw to yung selda. Sige, rumor kayon. At sa ngayon niyo. Naawatan niyo ka dito imbaga kakabsat ko. Wan, Padre. Mga padre, Well, Padre. agyaman kami unay, padre. Agyaman na tanaawatan niyo timbinglay ko kada kayo asa sa uti Diyos. Katsapay la kuma, tayaplayo iti biyagyo. Iti kasta, nasaya at timasakbayan niyo. Pampanunutak tayo na ibaga ni Padre. Ani Jesus, kat imay para kadagiti managbasol. Saan kat akadagiti nalintag? Wan, Franco.
Ket no si dadaan tayo kano sumurot ken Hesus. Nasken nga agbabawi tayo kadagiti basbasol tayo. Ket bakawanan na tayo. Ken ugasan na, dagiti basbasol tayo. Ket agbalin tayo na abaro aparswa, iti imartang na. Husto kayo. Ket naamiris ko itan. Nalabit. Daytoy ti wagas ti Diyos para kanyak. Tapno agbalbaliwak. Juan, Franco, oray na kami. Nasken gaya may balod tayo. Sakbay nga awatin tayo ti Diyos, iti puso tayo. Husto kayo. Ng pagyamanan tayo. Tadalat ta silid iti kaunggan tayo. Tapno agamiris ket agbaliw. Katita, ituloy tayo tagsingsingpat. Ituloy tayo ti agbalbaliw. Nakasaritak ni Padre Santiago, Edward. Di mawasak iti simbaan itay. Kasta ka di, mama? Kanayon na sa rungkaran ni Franco, iti pagbaludan. Wen, mama. Kasta tinako na ni Padre. Kanayon na asarong karan ni Franco, tapno kasabaan na. Ket, madlaw kano ni Padre, anapod no ni Franco, iti panagbalbaliw na. Wen, mama. Kasta tinako na kanyak tigayem ko a pulis. Imbaga kadakwada, asanda ko mga itulok nga dadakes ang mapasama kini Franco iti pagbaludan. Agyaman ak iho. Ta itilikudan ti dakes nga aramid ni Franco, ket masaknan kalataken kwa na. Kabsat ko ni Franco, mama. Wen iho, kabsat mulat ta ni Franco, ket agpada kayo, anapatag kanya. Yak ninamnama. Nga da kayo amin itangal daw ti dalaw. Kumusta kan, Franco? Kumusta kan, Franco? Franco, anak, Mama, anak ko. agyamanak. Tasin narungkaran daklata. Kunak nalinipat da kon. Saan? Saan, Franco? Saan da ka alinipat? Mama, pakawanin da ko nga. Kaslamat ka na kayo, Edward. Olivia, pakawanin da ko nga. Itikinadakas ko. Lipatan tayong tinapalabas, Franco. Ketnam naman mi, ngagtultuloy ko mati panagbalbaliw mo. Aramidak na ito, Edward. Agyamanak. Nanapakawandak. Nanang, Oh, Franco, anak ko. nanang. Pakawanan na kumamat. Ikarik. Ituloy ko nagbalbaliw. Agyaman ako na, anak ko. Mama. Amoy ka din. Anina ng glory. Tipod no nga inak. Wen, Franco, Oh. amuin. Kat pangasim, tagsingsingpet ka di pagbaludan. Taado kami nga agururay kan ka. Nangag mo ka ni timbaga ni Madam Marta, anak. Uwan nanang. Nangit ko. Napudnulakit iti panagbalbaliw mo. Oh. Nakasaganak amang ipagna iti iruruar mo. Oh. Edward. Katita, Nana Glory, kan mama, saan kayo kuman ngaglitay? Ta saan tayo anapukaw ni Franco? No di kat, nasarakan tayon. Akayat na asawan. Sabali ita ni Franco. Kaputamaisan abaro aparswa. Diyos ko. Agyaman ak unay.
Kat baliwan tayo timang rugi. Para itinaragragsak a pamilya tayo. Ditan papagayam at tinaggibusan ti serye tayo itaalawas a napauluan. Rehas. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Inikan biyag dagiti papagayam yo iti radyo a Kaskada, Emily Kalika, Teresa Kalay, Mary Ann Nalika, Virgie Paglay, Randy Castro, kento'y pagayam yo, Jonar Ributaso. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsanggot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket naggapo. Iti pagayam nagpailingad itinagan a Sheila. Manipod probinsya ti Ilocos Sur. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kabuteng dagiti ubing ti inak. Gapo taadayo ti riknana kadagiti ubing. Bueno papagayam. Intay dinggan ti pakasaritaan ni Sheila. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Saan ba ang mabalinti ang puros iti bunga ti bayabas diti paraangan bay? Hala, agawid ka ni di balayaw. Apay, saan da ka pakpakanan dagiti dadakkel mau? Pakpakanin dakmat anana. Nagdadakkel ngamin dagiti bunga ti bayabas yo. Mangala ko ma, uray may salaeng tanagadumat. Saan ang mabalain? Ibagam ka dagiti dadakkel mau. Tagmula damat iti bayabas. At damot mula da, ngam babasit ti bunga na. Kaya't ko kumamat aramanan day tabunga ti bayabas yun ah. Saan ang mabalin ko naklagarudan? Ay, naglain kakit din na sumumbat. No di ka pala pumanaw, makaraman kan kanyak. Sige nga Rod, pumanaw ako nana. Hay, nagsusulpang kayo lakit din nga ubeng. Apay ka di man nanang. Mangmangag ko ti panagungungad yo di taon nagtibalay. Ay, dagitaman nga ubeng agbibisen. Jakabaw no apay apagayat na ti ubay dito arubayan tayo nga agalay ti bunga dagiti prutas tayaw. Ay, unay kayo mo nanang. Matintin naglangarudan dagiti bunga ti prutas dito arubayan. Ngam iye mo tiyo pay laang malt. Mulak dagitoy. Isugad da karbangak abang iparate. Wen ngam saan nyo matakabailan akanon amin abunga dagiti mulayo. Iso abayan nyo kuman aburasan dagiti ubing, takayat damot aramanan. Ay, naglalaing dad, basta diyak kayat nga da magburas ka dagiti bunga ti mulak. Gapo tama ay ayo ak amang buybuya, no adaw ti bunga dagiti mulak. Kayat ko kumatag pasar di balayo, Sheila. Iti kasta, maamamok matiinam kan ti kabsat mo. Kayat ko kumaa, nga mabutengak. Ang mga nusan akayat ni nanang nga daw may agaram kanyak. Apay ko maadi na kayat. Adaan ka matan iti umno nga edad. Ken ada pa yung trabaho. Diyak ngamin maawatan ti ugali ti inak. Ngambay padasak na ipakadang kan kuana noon niya ti kunana. Nasaysaya at matlaang na di balayo ti pangarumakan ka. O sige, di ka madanagan. Takasaok ni nanang. Anya ti kunam nga ibagam. Nanang, okay ka dila nga daw may mang pasyar kanyak dito balay? Apay, adan mangaram kan ka? Adarod nanang, kat kayat na ti umay agpasyar dito balay. Ay, katuwan gagangay nga ada mangaram kan ka. Tabalasang kakat nga raw. Agyaman ak nanang, kunaklakit din no saan kayo nga umanugot. Apay kumangay asaan ka umanugot. Alangan mo, aparitan ka makiasawa. Wen atakasan no,
Kagura yung mo't no, daom umay dito'y balay. Nang runa dagiti ubing. Dagiti ubing nga umay agala iti bunga ti prutas ko ti kagurak. Iso abala agam, dagiti umay magpasyarkan ka. Adi nagamdan ti mangala iti bunga dagiti mulak. Gapo tadyak kayat ababawasan dagiti bunga da. No kasta, imanugot ti inam? Wen, ngam ipakpakaw na akon kan ka Saan ka mangal ala iti bunga dagiti prutas iti arubayan mi? Takagura ni nanang. Anya? Jakman amo, no apayakas jay ni nanang. Naisam ka din ni nanang mo iti prutas? Wen, na duma-duma a prutas ti adda iti paraangan mi. Ala, sagutak to nga rod iti prutas ti inam. Jay prutas asigurado nga awan iti paraangan nyo. Kaya't kumadday jay nga agar-aram kan ka, Sheila. Nasagot lang nga rudan, nadayaw pa'y, kan kang runaan ti amin, adda itsura na. Nasayaat mo't nga rod no kayat yun, nanang. Apay, kayat mo mat nga iso ti pakiasawaam. Planok nga rudan na sungbatan, nanang. Taawan mo't makunak kan kwa na. Nasingpat man. Ay, kat adalatakan ka day taa. No, kayat mo ti makiasawa. Total, manumatan ti tawon mo. Agawid ka kuman manang, naibarangay ni nanang. At da kinabil na nga ubing. Anya, taapay. Nasurun ni nanang iti ubing. Imuling amin itimula na nga orange. Ay, unay matan ni nanang. Impayab da ni nanang iti barangay hall. O sige nga ron, agawid tan. Tamapantay di barangay hall. Sobra mo ti kinaimot ti inam. Tagkabil pa'y iti ubing. Pasensya kayo lang kuman iti inak manang. Saan na ngamin akayat ang mabawasan dagiti bunga ti prutas na? Wan, adda basol ko, tas saan ko anabantayan ti anak ko. Saan mo't arumbang akabilan na? Mabalin na mo't abagaan laang. Pasensya kayon manang. Bayam takas sa ukti inak. Ay, saan asyak ti bagbagaam akas ta sila? Dayjay atina ti bagbagaam. Nanang, ubing ti anak na. Saan na amabantayan iti amin nga oras? No, saan na amabantayan? Di bagbagaan na. Saan ka nabaybayan na nga takaw di anak na? Apay, kayat na nga ron nga idakdakkel di anak na ti agtakaw. Ay, kasano ngamin asaan da atakawan dagiti mulay yo. Kat iim-imot yumat ngamin. Agtal na kabad si Kasila. Oray anya pa iti ibagbagam dita. Amo kasyak ti hustaw. Oray ibagbagam nga imot ak. Tamulak maut dagiti iim-imot kaw. Kumusta? Nasulbaran ti parikot ni nanang mo? Naalamat laang ay tinasayata sa ritaan. Mainggan nyo siguro dagiti ubing. Gaputan nagado ti bunga dagiti mula ni nanang mo. Wan nga rod ngam saan matakayat ni nanang padawat. Apaan nakmet no kun kontraek. Sheila, wala ka maibagak. Anya day ta? Kaano ka di asong batan nak? Ha? Ada ka di matlapan nagayat mo kanyak. Saan ka kadi amadismaya kanya? Nga oray kas diti ugali ni nana? Si kamot ti kadenak, saan mo't ati inam? O sige. Aklunan kan, Albert. Agyaman ak Sheila. Pinaragsak na kitang aldaw. Nukasta, sinong bata mo ni Albert? Apay, saan ka kadi apabor kang kuana? Ha? Kat no nagwapo, apay kit di nasaan. Nagsuerte kamatan manang. Gaputa gwapo ti kayan ayat mo. Apay, sa anak ka di anapintas, ha? Ha? Siyempre, napintas ka manang. Iso aron bang laeng, agwapo mo ti pakiayan ayatak. Wan mat Kan saan laeng at ikinagwapo ni Albert tinangayatak kan kuana. No di kat ti kinasingpat na pay. Sapay ko ma.
Ta makabiro kak matitikas kan kwa na. Anya? Ha? Ti kayat ko asaun manang. Makabiro kak mat iti babae ana singpat. Day, anya ti ar-aramidam dito arubayan may? Lumabas sa klaeng, nana. Nala, darasam ti lumabas. Ang mga no plano man ti agtakaw iti bunga kadag iti mulak. Imbaga kun kan kasaan mo mabalin ti agala ti bunga dag iti mulak. Sa anak nga agala, nana. Diyak kaya ti mabaot. Kinasaunak ni nanang, asa anak nga agal-ala iti bunga, ti mulayo. Taimot kayo kano, kan agbaot kayo pa'y iti ubing. Anya, kasta ti imbaga ti inam? Wan, nana. Nalagaraw, pumanaw kan, tamalapdak pa'y ti bagik amang kabil kan ka. Halay, panaw! Sige nga, Rod, nana. Mapanakon, dita kayon. Ha! Awan bibiyang kao. Oray pa'y nga sandak nga imot. Kaya't ko nga kasartan sila. Anya? Saan mo kanya akayat nga kasartan? Kayat ko. Ngambay taibagak pa'y kaninana, no anya mo ti makunana. Sige. Tano umanugot lakit di. Dumanon kami. Tapno makapagkasartan iti kabiitan na panawan. Ay katuan anak ko. Isuntumot laang titurungan niyaw. Ibagak nga ron ka ni Albert, tadumanon dan. Ay wan anak ko. Iti kasta, maadanak batan iti apo ko iti mabiet. Anya, apo ko adagos? Ay wan ti agbalin nga apo ko, ti kayat ko amangulay kadag iti bunga, ti prutas ko. Ay nananang, mabayag pa'y dayta. Iso nga ron nga agkasar kayon ka ni Albert, tapno saan amabayagan. Tanalpasan ti kasaryaw. Kidawag adito ibalay ko mati pag naudan yaw. Albert, okay ka dilaan kan ka? Sige No day tati kayat ni nanang, apay kiti nasaan. Ay nahaagyaman anak ko. Katnam na maag nga iti mabait. Maadaan ako iti apu ko. Apay ay nga excited kayo ang maadaan iti apu ko, nanang. Ay syempre Kayat ko pa'y ba't makita dumakal ti apo ko, sakbay amatayak. Ay sus, anya mo tanday tang ibagbagayo. Ay basta, kayat ko ti maadaan iti apo ko. Sigurado agwapo, wano na pintas to ti agbalay nga apo ko. Bakit ako, Sheila? Sa nga pulon at awan tinapalabas, manipon na kiasawa ka. Apay ngay nga aging gaita, kundi kamutlag si kugan anak ka. Anya ngay ti maramidak, no awan pa'y nanang. Kasanong ay amakitak pa'y ti agbalin nga pukok. Ay si ka, John, anya pa'y laang matiar aramidam. Apay adi ka pa'y lamang asawa. Barang si ka, ti makaitad iti apo ko kanyak. Nanang, adda kayat ko nga ipudno kada kayo. Nabayagan da ito yung ilimlimot ko. Ngam italaang nga ibagak. Anya day ta? Baklaak, nanang, manang. Ha? Babae tiriknak. Anya? Ay, unay kabatan, John. Si kalaang ang tinamdamak. Pangasim, tasaan ka nga agbakbakla. Maawatan da kumamat, nanang. Saan da kumamat apilitin ang mga asawa? Talaga ang babae tiriknak. Mas daawak man, Sheila. Mano atawan yun ngagpaiso ka ni Albert ngagdenden na kasagasawa. Ngam aging gaita, di ka malagsikugan.
Jakman amo manang. Magagaran pa yan ni nanang amaadaan iti apo ko. Ngam aging ga ita, jakmat laag si kugan. Anya, saan aya akagura ni nanang mo ti ubing? Ha? Binaot na pa'y ngarod idi ti anak ko. Gaputa imol iti orange amula na. Idi dayjay manang. Saan mo't itan? Taawanin ti ubing nga umas asidag iti arubayan nyo. Amanga no day ti rason, iso amarigatan ka ngagsikog. Anya? Kasta ati imbaga dayjay atina. Uwan nanang. Anya kumangay ti koneksyon dayjay. Iti saan mo apanagsikog. Gaputa na unget kayo iti ubing. Iso adina kun paraburan ti Diyos iti anak. Ay, di nakman pabasulan iti saan mo apanagsikog sila. Pabasulam tabagim, no apay asaan ka nga agsikog. Aging ga ita, awan pa anak mi kini Albert, Mr. Lonely. Saan mo't amapunas iti panunot ko ti imbaga ni Tina kanyak. Tuy pagayam mo, Sheila. Agyaman pagayam Sheila iti dayto apakasaritaam. Ket ti makunak, saan mo latta na pampanunutan ti imbaga dayta ati naken ka. Ti kasayaatan nga aramidem, ket agpakonsulta kayo iti doktor, iti asawam. Ta isuda ti makatulong, iti dayta a problema yo. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Sheila. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti matireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Anak ko, taur-urayan na ka ni Grace, ijay lugan. Anda kami, nanang. Nay, nakapasyar kayo mag. Para kada kayo, nanang. Anya kay daytoy. Prutas na kita. Bayat para iti salon at siyo. Ay na, apay anagtaktak kayo pay laeng. Di yu kat inurnong di kwartayo para iti panaganak mo, dani ka. Dumakdak ka, lunday tachan mo. Nanang, agur-urnong kami. Saan niyo kumapagkidkidan? Pagkudkudun. Awan lat na yun na, anak ko. At iti 75,000 nanang. Ay, agi naman anak. Nanang, agur-urnong kami. Saan niyo kumapagkidkidan titidad mi kada kayo? Pakaragsakan ni ti gumatang iti pasalubong para kada kayo. Ay, pagyamanak mo't dayta, anak ko. Nga madanaganak lang amin. Amangad no awan usarem, inton aganak ka. Adan nakasagana nga usarit, nanang. Sigurado ka. Uwan ko naktumat, nanang. Kan, nagpalingki kami matan iti masida. Agluto ni Gerald. Tagsasango tayo mamat amangan. Alaga ron. Mapan kan iji kusina, Gerald. Tagluto kan. O mag-aaman LPG yun, nanang. Gumatang kan, Barok. Inyuray ko at talaga kan. Yan na. Ang pwede nung yung gayam? Ay. Nagkapasyal kayo, mat, nanang. Wan anak ko. Ay na. Dakkel gayam at talaga to'y balay. Apagigan ang yukan ni Grace. Uwan nga rod, nanang. Makabanlog mo tadalusan. Ay kapilitan. Asikan ti para dalos. Uwan, nanang. Isumot lagayam akayat dagiti kakabsat ni Chris at kuya kong nagnaan. Tasaan mo't ang makadalos ni Chris. Kan mabaybayan na ti inana. Ay, nanang. Dagayam sadsadot ni Chris. Isumot laang ti kunadagiti kakabsat na. Nakalpas nga ang paiso iti kurso.
Yang sadot mo yung biro, iti trabaho na. Edi, si Barden kan nagtrabaho. Pinasardang dakdag iti kakabsat ni Chris. Ititid dalaangan at isweldo. Tadi tuyak latan balay da. Nasaya at ano ito dati swindom. Susweldo anda. Ha? Susweldo anda. Pwede. Eh, Jeman ko. Ititid dalaangan. Madindi, sukatak na ita. Nasaya at ano susweldoan da ka. Pinasardang dakdag iti kakabsat ni Chris. Susweldoan daklaangan. Tadi tuyak latan balay da. Ay, nasaya at araro, no susweldoan da ka. Wen nga rod nanang. Kay-kayat ko latan tagdaldalos dito balay da. Tapno saan akong abinigat arumor ang mapanagtrabaho. Tulong katulong na lang. Kasla inarabit na nakatulong niya na. Nalabos mo't day tako na makatulong pila. Saan ay ako na maparadalos kinagtarakin iyang kamam. Wen, saan akatulong? Takasla balay na mo't hindi pag nanaudan da. Awan to mo't lati agtagi ko ay tiday di abalay no saan nga isuda. Tadamot ten bukod abalay dagiti kakabsat na. Asino ay ti akin balay iti dayja balay. Ay, ginatanggot lang dagiti kakabsat na. Ginatanda ka na, tapno adapag na udan ti inada. Kastamot tan ni Grace. Imbag man tanasingpot dagiti kakabsat ni Grace. Nay, adaman awit yun nga imay dito'y balay. Wala nang. Amoy umayit. Kada adak kalbiro ko. Ni Dani kaday tangkol. Ay, hindi man taka kumabasa. Panag-live stream ko kada niti balik pa yung baksis sa wag ko. Pityo nga imay dito'y balay. Wala nang. Amuyo ka din nanang. Dakkel ti birok ko iti panag-live selling ko kadag iti balikbayan baksis awagwag. Ay, kasta aya anak ko. Wala nang. Napaadok ti customer ko, iso nga ado ti gumatang. Gerald. Napaadok ti customer ko, iso nga ado ti gumatang. Naglayang ka ni Dani kang aglako nanang. Ado ti mainggan yun ah. Ay, kat nasaya at mo't karud tapno makaurnog kayo. Wala nang. Nang runa kat aganatan ni Dani kayong tun sumaruno abulan. Ay, kat nagpalingki kayo ko mga rudmanen Magusto kaming tilutong, Gerald. Ha? Nalaing kagayam nga agluto. Agpaisot ako na yun nanang. Ni Gerald, ti paraluto ija balay. Naimas, tay pinapaitan. Si makit titumong ko. Nay, agda nagsardang alugan iti patog. Ay, tanawak man iti tawa. Nay, daya naman kan Chris, dirimwat iti lugan. Nay, agda mas tiruwarda agang karot na. Kapay na ta. Ay, mapanak man iti ayan da. Nay, apayan yan Apay nga ado ti gargarot siyaw. Madam-damatan to nga sarita nanang. Mabalin ka diya tulungan na kami amang yung nagkadagitig kamit mo eh. Ay, wun, anak ko. Kadam na top pressure. Kas ka na. Buasin. Kadam sa pressure nanang. Nay, apayan yan Apay nga ado ti gargarot siyaw. Ay, madam-damatan to nga sarita nanang. Page 8 nga to. Nay, apayan yan Apay nga ado ti gargarot siyaw. Ay, madamdamatan tong nagsarita nanang. Mabaling ka diya tulungan na kami pa amang yun nagkadagiti gamit ni. Ita, mabalin ka di ama amwa no anya ti mapaspasamak.
Nanang, pimusa yung ti inada Chris. Inla ko dagiti kakabsat na ti balay apag nanaudan ni. Tanabangkrap ka no ti may sa negosyo da. Iso nga umay kami agnaod iti balay mo. Anya, kad ni Chris Lai, ada ka din trabaho na. Awan nga nanang. Iso asyak pa'y laong at agsapol iti trabaho. Apayasaan nga biro kiti trabaho ta asawa. Sa dunmat nanang. Kan amin nga applyan na kung saan mo't amaawa. Saan ang makapasa iti interview. Anya, ay, sapay masikog kansan. O nanang. Upatan na bulan ti tiyan ko. Ay, una yan anak ko. Kunaklakit din no nasaya at tibiyag mo kan ni Chris. Ngam, sadot mo't gayam. Ita, Mr. Lonely, nasaysaya tayo din, biyag dyan ka, nagtatamo, ti asawa na. Ay ngay. Ay, ang dami ko siya. Ita, Mr. Lonely, nasaysaya tayo din, ti biyag dadani ka, ken ti agtataho nga asawa na. Nga ti biyag Diana, ken ti di adal nga asawa na. Ito'y pagayam mo, Juana. Agyaman nagpagayam Juana, iti na ito apakasalita, katimakunak, sika ti agbalin nga ina ni Chris. Sika ti mangbagbaga ken Juana, noan niya ti rumbang nga kamilin na. Pacheck, ano ka sa may tinasayaat, saan na mawain na imposible? Recorded. Noan niya ti rumbang nga kamilin na. Pacheck, ano ka sa may tinasayaat, agbain, kaya tagsapol iti trabaho na. Ala, sapela ko ma, tama amiris na met, asa na rumbang apapakpakan laeng kada kayo iti anak mo. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Juana. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica. Kaniti mo direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Kan computer recording technician, Joffer Anas Basi. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman gamitin kay panang tarabay nga imbag nga oras kada kayo amin. Ano nga pizza man eh? Awan ko na. Ada pizza, naman dito eh. Kalman. Mangi ka man na. Tingnan ka ni Ma'am Rose. Sino? Ni Ma'am Rose. Ma'am? Ni Ma'am Rose. Ma'am Rose. Ma'am Rose! Mukha naka-monitor ka live. Mutasurata ka na ako. Awan. Tak. Kapi ka na, Sai. Wen. Ay, pa nagkakapin. Wen. Kami kakanta. Ada si Mangkat na ako. Opisyal. Pagkapit naman ito opisyal yo. Kasi nakapit mo, ma'am. Official, hindi ka pipagka. Naroon nakapit ito dyan. Kaya official kami dahil pakatiyan. Ang kabisita eh. May reservoir kumakas pa. So, una. Nadimanon dito balay mo pagkapuan. Nung reservoir ay, hindi lang nga pirmi. Yung ka na maawang kwartana. Yung ka na nga ang babawi nga nakisabak yung ka. Yung pagbabaw niya na diyal daw nga nagsabak kayo. Sabi tayo malagpo yun. Kita makan. Kape! Kakapin na yan. Ito yung next sa picture na. May kan mga balasa. Kape rin. Kape! Sige lang ate. Ay, kaya man biit ako. At least, na, nagka-project na po, namara. Wala ka rin kahapon. Awan man. Gusto ko magwaga. Gusto ko Duty ako kami.
Hindi, manmanukay lang. Ay, sino lang ang perde di Carmen? Talo na lang. Heat stroke. Ay, sus. Yeah. Heat stroke. Di, gayon ni ko. Ni?
3878 Lovely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan ngayon tayo ikan gagita kat naggapo. Iti pagam nagpailinged iti nagan a Luisa, iti probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lovely. Natay ti muna nga asawa, may sa ti anak ni. Aging ka na amok ni Alvin, kat nakidan na at kankwana. Dito'y kong arod arugyan ti agsalaysay. Buwan ng papagayam, hintay dinggan ti pakasalitaan ni Luisa. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lovely. Unay kamatan, Alvin. Saan kamat akasta? Idi na am-amo ka. Apay nagbalbaliw kamatan. Amin na tao, at napagbaliwan na, Luisa. Uyak ti mapunuan kan ka isina kan. Abay, at ka din pangisukatan ka nga ka? Ano, talaga maumuma ako iti kasta nga ugalim. Anusan na ka di, tabnoan anusan ka nga. Ano niya? Sige pa iti adaganas na amang ibaga iti kasta? Agin nanos ta ka dilatan, Luisa. Nawatam. May nga ako, ni Eric Didi. No, makapang kami at purchase tila ako niya. Ako na ho, huwag ka nang magbungat kuya. Apay naglamlamon ka dita sirong ti kama. Nabartak man ngaminan ni Uncle Alvin. Kabkabilan na kakadi, lukas tama barta. Saan, nanang? Ngam baon-abaon. Ultimo ang papudot iti pagkapela. Siyak pa'y naan ti baon na. Into nalpas ang nagkape. Ibaon na tumanan ang naangin nga o iyo. Ah, First time lang ako. Nagkatan. Baon na tumanan. Maninaw. Into nalpas ang nagkape. Ibaon na tumanan ang manginaw iti nagkapyan na. Ano talaga akas lang bibiyag adon day dyan nga Alvin. Awan lang arudan ti may tultulong na dito'y balay. Aramidan na kapay ababaw na. Kasta nga rod, nanang. Kas na babaunan. No adda iti balay ni Uncle Alvin. Baon a baon. Ngam saan mat naggunay. Ultimo aggaw iti kanan na kat siyak ti baon na. Agkuray ka man tama kang nagkanyak day tang Alvin. Alvin! Anak dito ay. Apay ka di. Ada nalipatan mga imbaga. Umasidag ka man dito'y. Apay ay. Asino tinagkunakin ka pagbali ng akatulong ti anak ko? Ha? Iso kano ti ibabaw nung agpapudot iti kapim para inaw iti nagkapyam kan aggaw iti kanam. Si Kamit Luisa. Unak man lanuan niya ti bagam. Para day talayan nga bumuot kan. Saan mo ba kaya ata makasurot-surot ti anak mo iti trabaho dito'y balay, ha? Siyak ti mangisuro iti anak ko. Siyak lang ti adda karbangan namang ibaon. Gapot ta siyak ti agsapsapol iti para iti kasapulan na. Yeah. Siyak ti mangisuro iti anak ko. Siyak lang ti adda karbangan namang ibaon. Gapot ta siyak ti agsapsapol para iti amin nakasapulan na. Iso nga awan karbangan amang ibaon iti anak ko. No, awan, di awan. Nagatulagid din eh, bagam. Sikat mo pa naginaw. Tapno damot pa kay ranudan ken ka. Saan kat apapakpakan kalatan? Uy, naginawak. Apa man na may mungawanak. Niya niyang. Kastalatan, gainal daw ti aramid day ta lalaki. Kanayon mo nga ungungtan. Ngabkaslaawan mo't pagnaan ti panagungungod mo.
Jak nga rudan ang muna niya ti aramidat kan kwa na nana. Di kantulakit din nakasapon iti nasaysaya at alalaki. Nagtakit din kasla na kurkurang na. Awan ti kurkurang ni Alvin nanang. Saan mo takas tayo di? Ita, nagbalin mo ta nakaslaubing-ubing ti panunot na. Panoy-nuyam tumot na tayo. Okay laan kan ka ti aramidin na. Iso asaan na pulos agbalew. Makita yung mata kanayon ko apabungtan. Kat narwamon hindi ka na yun na panagungot mo. Amo na ba't ngamin, asaan mo ang maiturod apapanawon? Masyanak mo't nga rod amang papanaw kan kwa na nanang. Kas talata nga rudon. Kas lapagbalinan na kan nga inana. Saan ba't nga asawa, ti pangibilbilangan na kan ka? Bayan mo nanang. Tanawan lata ti pagbaliwan na. Papanaw kon. Ay rumbag laang, tawon ba't serserbi na lalaki? Masiksikura na ka makakit-kita kan kwa na. Cristel. Kriste! Cristel, neighbor. Cristel. Ano na? Gusto mo ulit. So, Ha? Cristel, ano tawag mo? 8. 2 years old. Ay, talaga naman ang hugak. Wala nagsakit yung ulo. Sapay ko mata, nagluto mat ni Alvin. Kasi hindi mga kumagsangsangi. Ang daubing anak katugaw, itisirap di kayo. Bujak at bidot. Katawanan ni Jillian Dayta. Asigdak man. Anya tinagan mo? Apay nga sangsangit ka. Siyak ni Cristel, Auntie. Tinadalak namin ni Auntie Nadia. Sino ang Nadia? Di may kadwang asawa ni Tatang. Sa dino ti balayo aya? Dahil kulay red ti pintor na, Auntie. Urayag dito asumangpat ni Tatang ko. No kayat mo. Umay ka dita balay. Agay ayam kayo iti anak ko. Dito yak lang, Auntie. Tapno makitak na agawid ni Tatang ko. Anya nga oras nga go awid ni tatang mo aya. Alas 6, Auntie. Umay ka pa'y laang dita balay. Itulod ka dita balayo, inton madanon ti alas 6. Ay kaasibot day tanga ubeng aragragasan ti stepmother na. Mabuto nga agipulong iti amana. Naabot-bot nun mo, jay babae. Huwag nga rod nana. Ang numapan ko itulod ni Cristel iti balayda. Kasaok ti amana. Ay kaasimot ni Kristen no saan tayo atulungan. Nakaragragsak ti anak ko nga da kay ayam na nanang. Huwag nga rod, duwada ang nakaragragsa. Agpada kasla na iliwan iti kaayayam. Saan mat nga minarumrumuar ti anak ko nanang. Tasaan mo tapalubusan nga agay-ayam iti ruwar. Kasanukat saan ko matamabantayan. Narigatan, ang mga nonya pa iti mapasamak kan kuana. Jonas. Luisa Jonas. Siyak gayam ni Luisa. Asiniglaan ti balay nga abangan ni. Inawis ko ti anak mo, tanakitak nga agsangsangi. Grade 7 man. Inawis ko ti anak mo, tanakitak nga agsangsangi. Siyak na Jonas. Agyaman lang iti panintulog mo iti anak ko, ha? Madanagan ako pa yan. Sabihin mo tayo na. Ayan ka diti ko na kay stepmother na. Nakatulog. Napartag man siguro. Amo ka di ang ranggasan na ti anak mo?
Anya? Ni, awan mo't ibagbagakan na ti anak ko. Wala. Tabot-bot ng ti stepmother na. Kasta. Kasauktuman nga rin na dyan itong makarin. No napatagkan ka ti anak mo. Saan mo ko mga ibati ti stepmother na? Saan mapanawan? Kasauktuman nga rin na dyan itong makarin. No napatagkan ka ti anak mo. Saan mo ko maapanawan iti stepmother na? O sige. Ket adyaman ak manang iti panang tulog mo iti anak ko. Albert. To all the girls I love before. Nabartak ka manang. Kanya ka lagi din na yan, Luisa. Alam mo lang din na nabartak, bagampay lang. Ay nati masidahan. Awan ti masida. Naibusan. Aya. Ay. Sabi nga didak imbatsan iti sidag, ha? Mapan ka matagsapol iti kanom Apaya kasta kaitan, Luisa. Kaputan na umakon kan ka. Sana ka din nga iayatayin, ha? Awan matlang ti may tultulong mo kanya. Panagkunam ka di kat adapay ganas ko ang mangayat kan ka. Sige nga, Rod. Nawan ti makan. Matulog aklatan. Maudin da ito apan nakisaritak kan ka, Alvin. No saan ka ba ilang balbal? Nasa isaya at apumanaw kan dito'y balay. Ay. Mabalin ka din, andyan pala dito ni Cristel. Adapit pa para, kat awan ka doon na iti balay. Oo na. Saan na bali? Tadamat ti anak ko akadwa ng agay ayam. Pasensya ka, Luisa, ha? Kaya't kong amin natin. Pasensya ka, Luisa, ha? Kaya't nga minti anak ko nga umay manan agay ayam diti balayo. Imbag ka no dito, tadak ay ayam na. Awan parikot iti dayta. Kumusta gayam ti stepmother na? Kinasaom ka din? Pinapanaw ko na. Imbagak ano saan pala kumanaw, idarong ko. Katay dyan, dinardaras ng tikim manaw. Alin gayam ti pudpud mo ngay na ti ubing? May samot na dyan, babae. Saray. Bing. Alin gayam ti pudpud mo ngay na ti ubing? May samot na dyan, babae. Sana apagan anok ti anak na. Binaybayan nan ti anak ni. Kasta ka di. Sige nga ron. Ibatin pa ilaang dito ni Cristel. Gulyan. Gilyan gayam. Ten. Ay, tinpay. Ay, nagtataka ko. Sabi nga, sorry, saklan. Kanta man yung kumpurmigan, kung ano naman. Hello, it is me you're looking for. At dayta, Ha? naimpaki kong dagiti badbadom. Total, dayta matlang tindanon mo kanya. Iso nga iso matlang ti alam apumanaw. Ano? Sa dito ay herod ti papanak, Luisa. Awan bibiyang kuno sa dino ti papanam. Basta pumanaw kan. Ikanak pa yung kumama titimaw di agundaway. Nabayagan anagan ano sa kalbi. Pulos ajak mauray ti panagbalbaliw mo. Iso pumanaw kan dito'y balay. Eh, sukat mo ni Jonas. Wan. Sigamat, Jonas. Ibatim ka di manan ni Cristel. Saan, Luisa? Ipasyar ko ngamin ni Cristel, ta nagsweldo ak. Kaya't ti anak ko, akadwa na ti anak mo nga pasyar.
Kat mga dalaki ti panagtalag mo kanya. Awisag ko matagpasyar kami. Ha? Amo man ti balay ko. Mabigla na. Ibatit ti aydik kan ka. Tamno agtalag ka. Ate o. Sige. Mabit lang nga ron tapag sukat at ni Julian. O sige. Urayan mi ti anak mo, Luisa. Matugod na kung nanangod ngayon. Kahit mo. Julian! Gilian! Jillian, Ay, si kagaya ni Julian. Ay, sige, ganti Gilian. Lucy? 12. Ay, sabi ganun. Hi! Hello! Hi! Nanang, nagsimpat ni Uncle Jonas. Igatangan nakpay iti ay ayam ko. Igatangan gayam. Nyamot to. Ang taral pa kasi. Una. Ing. Nanang, nagsimpat ni Uncle Jonas. Igatangan nakpay iti ay ayam ko. At dun Wow! Nagpintas mat nga agpay sunday tamong munyika. Nanang, ingatangan na kami ka ni Cristel. Anya pa niya tinararamid yun. Napan kami nagpasyar ijay park, kan ijay mall, kan pasan na, nangan kami. Naragsak ka nga ro, da nagpasyar. Nakaragrag sa kumaa, no adda ka, nanang. Ba't tayo kumaan nagpasyar? Ha? Ay, saan ang mabalin, anak? Apay matasaan ang mabalin. Basta, saan ang mabalin? Islim ko na mo. Baka na nakita ang hadagos isip. SM. Nakitulag ka, Jay. Inikan na ka. So, paspasok mo ito eh. Naasidagan tirik na ni Jonas kada tayo. Ay, awanan. Naasidagan tirik na ni Jonas kada tayo. Kanayon na nga ibati ti anak na ditoy. Kano da oras na, ipasyar na pa'y dagiti doon nga umbeng. Hawan nga ron, nanang. Makita mo ti kinaragsak ti anak ko nung kasta nagpasyar na. Nukas ko baka ni Jonas ni Alvin, anaayat mo't iti anak mo. Ang dinasayaan ko ba? Hanggang saan mo't nga ron? Kinunana idi, na ibilang na apudpud mo nga anak na ti anak ko. Ngam saan mo't gaya? Nagpambarag lang. Tapno ang pagkamangan na. Basol ko matlang, nana. Tanagdarasudo sa... Jonas. 14. Mabalin ka din agsarita ta, Luisa. May papaligyan niya. Makita ko namin iti naragsak ti anak ko. Noad da dito pala iyo. Amok anayat kay ti ubing. Maasyak naman iti ubing. Amok nga awan ina ni Cristel. Kato, rekas kasano. May paritlak man nila kumati pamatag. Panangipat ito. Amok nga awan ina ni Cristel. Kato, rekas kasano. May paritlak man nila kumati pamatag ti maysa nga ina. Ay panangipat ito. Ako ma. Amok nga awan ina ni Cristel. Kato, rekas kasano. May pariknak man nila kuma. Ti panangipatag ti maysa nga ina. Kasta akmat ka ni Jillian. Kaya't kumat na iparik na ti panay patag ti may sana ama. Agi amanak no kasta, Jonas. Luisa, saan nga ta ad-ada ang maragsakan ng tubig? No paypayson ta tagbaling na inakan amada. Ha? Eh, kwa? May kariya ka din ang baling na ama ni Jillian. Pudpud no kaditi pakpakitam akin na singkat, Jonas. Saan kang pumatangag palbali? Awan to tiyag baliw. Napunta si Kati kaya't kung agbaling na ina ti anak ko.
No, bilang. Bilang. Bilang kaya. Dapat sikat kaya kung agbalin nga inatyan ako. Lo ibilang mo lakit ti apod ng anak mo ti anak ko. Ibilang ko apod ng anak ko ti anak mo. Bayam, papanunutot ang lain. Anay bag. Panunutot na. Ibilang ko apod ng anak ko ti anak mo. Bayam, panunutot ang naimbagday ta asing-asing mo, Jonas. Sa anak nga tangag kamalimanan iti desisyon ko, nana. Panagkita ka ni Jonas kat responsable. Imbagan ko na atadan anak na. Iso mature ti panunod na. Saan akas ka ni Alvain. Wan garod, nana. Kan naragsak ti anak ko. No kasta akaduha na da Jonas ka ni Kristen. Naamangan no ni Jonas ti lalaki aparagan ka anak ko. Iso asan mo ko ba napaluspusan pa'y? Sapay la ko ma. Ta sa anak mananyag kamali, nanang. Iti sana nagbayag, inaklon ko ti panagayat ni Jonas. Kat panagkunak, ison ti lalaki apara kanya. Gapo tagpada kami iti anak ko, anapateg kenkwana. Tuy pagayam mo, Luisa. Luisa, pagayam ko, agyaman iti daytoy apakasaritam. Ala, ituloy mo ti agbalin na nasaya at nga ina ken asawa. Iti kasta, mataginayon ti ragsakyo asa nga pamilya. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Luisa. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lovely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica. Kaniti madireksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician. Ay, sabagli. Virgie Paglay. Musika kan computer. Ay, lata. Ituloy na. Live ka sa Facebook. Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Kan computer recording technician, Joffre Anas Basik. Isagsagot ka na kayo, ti MTBC Drama Production Sunday. Iti DZWT 540. Kanda ito'y istasyon. Agyaman kami tingka parang tarabay, na imbay nga oras kada kayo amin. Palitan ko. Oh, yeah. Sukat ako. Okay. Shout out to Nelson Rante watching in our Facebook Live. Thank you for watching. Yum. And Yum. there's your goodbye keys. Sige, DJ. And your goodbye keys. Adios amigos. Adios amigos. Sir. Ang asakya, dito. Tutulan na po. Adios amigos. Ang daming live na iti makita na. Lahat tayong heard iti Facebook and iti YouTube channel. Iti stasyon tayo, DZWT. So, shout out. Dari ito silent viewers tayo. Thank you for meeting us as your background while doing your duties or your works. Magdidiyak ka na, kabali ka yan. Ang bagay. Ay.
Saka wala nga di nabayte ka. Sila na bang bangagan ni Amerikano. Ano ni? Punta na lipatan mo di sa 3879 Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan na kita kat patulod. Ti pagama nagpailing nga di tinagan a Melinda. Adinan dinakamat ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Agmay may saniliam nga anak ko. Ket maladingita na. Gapo tanagayat iti kastaunay iti babae. Asaan ama ikari kat kuana. Bueno papagayam. Intay dinggen ti pakasalitaan ni Melinda. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Nagadudita a babae. Ngam apay ani payla ang dalya tinakurso na daam. Iho. Ay, ko ni dahil na. Nakurso na daam. Iho. Ay, ko ni Dalia, mama. Kat iso ti kayat kong ikasara. Dayjay ka di aklase ti babae ti kayat mo nga isango itinadaag nga altar. Mahilig iti nightlife. Bartikera. Awan delikadesa na. Agbaliw tumatlaan ni Dalia, mama. In-enjoy na lang kinapalasang na. Ado di ta ti matino a babae. May sabitan ni Heidi. Iso ti kayat ko aparakan ka. Nga mama, awan marik na kapanagayat ka ni Heidi. Anyat impakpakan kang kaday dya babae. Tauray agdadata asaan anasaya at ti kababalin na. Kat ay ayatam lata. Tulungan nagbaliw ni Dalia, mama. Patik nagbaliw to. Kaano? Basta orayin nyo lang, mama. Nakamultitasking din cellphone ko. Facebook ka ng YouTube. Talaga ang nagtangkan ti ulo ti anak mo, Fredo. Tsak amunan niya ti aramidag kan kuana. Kaslasan mo na padasan tinigla, Melinda. San ka di, asan magmatakayat nagiti dadakkel mo? Nga bimpilit mo, ti kayat mo. Ngam awan bisyom, Fredo. Sana kas itiday di a babae a bartikera. Sana da ito ti pagparikuta, Melinda. Agayan ayat na pailang. Ado pa iti agbaliw. Anya ti amom, no makamiris tumatlang ti anak mo. Saan nadtal na ti panunod ko? No kakuy-kuyog na dayjay a babae. Melinda, saanin nga ubi nga basi ti anak mo. Iswa, relax ka lang. Haidi. Heidi ka. When mo, sige ka Heidi. Hade. Duray din na siya. Panag ko na. Awanan ng nama ama ayat nakpay nili. Nay, sino? Ni, Yaman ko na. Panag ko na. Awanan ng nama ama ayat nakpay niliyan, tita. Pag kunaam nga awan, iha. Saan daw pa'y nagkasar ka ni Dalia? Anya ti amo, no makaamiris tumadlaan. Nga ta, tita. Saan ka kumaamapukawan itinamnama, Heidi? No talaga nga ay ayatem ti anak ko. Ilaban mo. Ngam, awan at laban ko, tita. Iha, addaak bitoy akakamping. Aganos kalaan. Ti makaanos, makagunod. Sige, tita. Mangnamnama aklat ta, ama ayat naktumatlaang ni Liam. Day tati kayat ko amang ngagankan ka. Iha,
Sa dino ti papanam. Rabiin. Imawag ni Dalia, Mama. Mapana kita yan lang. Ang liyam. Delikadon. Saan ka narumwar? Bayam day siya a babae. Apay nga minapatpatsyan ti ibagbagana. Mama, kasapulan na tikayan ayat ko. Saan ka a superhero? Tapnaan yaman nga oras sa kasapulan nakakatmapan ka. Diyak mapakawan ti bagik no dadagas ang pasamak ng kuana. Basol na no at dadakas ang mapasamak kan kuana. Nangibaga Arab rabi kat adda pay lang nga katang-katang itiruar. Sige mama, mapana kon. Ang mga no saan ko na maabutan ni Dalia itimbaga na apang kita akin kuana. Nasaya at magtanauray ka. Talaga nga inururay ko ti iruruar mo iti pasdak apag trabaho. Anya ka diti bagayo, madam? Iparupayo ka di manan, asandak akayat a para iti anak yo? Amo ko dayta. Saan nyo na masapon nga ulit-ulitan? Katibagaknot kada kayo. Uray sandak akayat, taay ayatan na ti anak yo. Jack amo no anyak impakpakan mo iti anak ko. Hanggang saan mo ko mga iramraman iti kalukwa. Saan mo nga awagan iti dis oras ti rabi. Tapno laang pagbalinam a bodyguard mo. Kasta ka diti imbaga na kada kayo, madam? Iso ti imawag kanya. Ada nakita na a post ti may sa agayam ko. Nakita na. Iso nga inawagan na, kat kuna na asukunan na, taiyawid na kon. Likli ka mon ti anak ko. Ay ayatot ni Liam, madam. Kat agin ga akayat na. Saan ko aliklikan? Iso pasensya kayo kumalaanan. Excuse me. Bastos a babae. Pimanaw latan, kat kasarsaritak pa'y laang. Duray. Duray. Duray! Aduray! Oh my God! Saan ka di pa'y asimbangpet ni Liam? Saan pa'y, madam? Oh, ang mga no nagkita namanin iti dayjay abastos a babae. Asino, madam? Asino pa'y kumano saan adayjay adalya? Saan lang nga ro da bartikera? Bastos pa'y, madam. Adda aminan kan kuha na anagalas nga ugali. Hanggang no, apay, nga ay ayatan latta ti anak ko. Madam, ang mga no ginayuman na ni sir. Saan ka mamati iti gayuma? Talaga laeng ana in love kan kuha na ni Liam. Ni Heidi ti kayat ko apara kan kuha na. Anya nga tati aramidak. Tapno maibaw ing terik nana kan ni Heidi. Madam, iba ka kayo kanya Heidi. Tatikutan nan ani Sir Liam. Oh, saan lakit di nga umanugot ni Heidi? Ti kayat na kat saan ang mapilpilitan laeng ni Liam. No di kat disnudo tirik na ni Liam para kan kuana. Sa bagay, disintimot nga min a babae ni Ma'am Heidi. Kat iso ko matibagay kan ni Liam, Doray. Iso nga aramidak ti amin akabaulak. Tapno maibaw ing tirik nana kan ni Heidi. Sa dino ti papanam, iho, saan ka kuman arumwar? Umay agpasyang ita ni Heidi, kat agluto ak itinaiba sa pagsasangwan tayo. Agkita kami kanitalia, Mama.
Saan mo kumamot apagkadkadan tikid daw ko, iho? Mabalin ka di nga i-cancel mo pala ang tilakad mo. Ado pa'y matial daw, apa nagkita yo kandidalya. Mama, Please, iho. Uray itala ang apat gam tikid-kid daw. sige mama. Mabit lang nga rin taawagak ni Talia. Ibagak na yung bigat lang nagkita kami. Italang man na nakapagsasango tayo amangan. Kaya dapat ini Heidi. Isu nga ron ang nagluto ak iti special amakan. Gaputada special abisita tayo. Agyaman na. No ibilang dak nga espesyal abisita yo, tita. Awan anyaman na, iha. Kaya tagyaman akmat kan kaliyam, iho. Gaputain cancel mo ti date yung kanidalya. Tapno ang makapagsasango tayo kada Heidi. Agpay soliyam? In-cancel mo ti date yo kanidalya? Gaputag pilit ni mama. Kasta ka di. Gampo, takayat ko ang makitam ti kina-espesyal ni Heidi, iho. Disente a babae. Sana bartikera. Nagaga kan nalaing. Sana na masapol may bagayo rita mama. Gapot ang mukmot. Kat sapay ko mata makabirok iti lalaki ang mga yak. Kang may karikan ko na. Mala, mga tayo kit din. Sayang, dagit espesyal maka no agbaaw da. Saan mo nga ipilit? Melinda, saan mo nga ipilit ni Heidi kini Liam? Sila nga masaksaktan ni Heidi. Kayat ko laang atulungan ni Heidi. Ken kayat kumat nga iliklik ti anak ta iti dayjay adalya. Saan mo kontrolado ti biyag ti anak ta, Melinda? Adamot ten bukod na panunot. Angam saan nan nga usaren ti panunod na. Ti puso na latan ti usaren na. Anya nga ro ti maramidam? Ket agayat nga ro ti anak ta. Imbag kumamat no sa anakas jay aklase ti babae ti nakainlawan na. Uray kumamamirmiraot ditan. Basta saan laang abartikera. Ala, baybayan pa lang. Parang makapagpanunod tumatlaeng ti anak ta. Rumwar ka manan, suko naman ti bartikera akaayan ayat mo. Amangan namin no saan na amayawid ti bagina mama. Wano saan, lukwon lang ti taksi apagluganan na. Gungguna na, tapnag na kam. Diyak mabali na baybay an Italia mama. Agbalin ka laang anakakaasi. Gapu iti aramid day jay ababae. Sorry mama. Ay ayatek ni Italia nga ure kas jay ti ugali na. Jak tumat pulos maaklon ang manugang day jay ababae. Di nan tumapusipos ti tuktok ko. Ti ulok ti taglit ko. Nya matustok taglit. Taglit. So, ulok. Ulok. Ay. Jak tumat pulos maaklon ang manugang day jay ababae. Di nan tumapusipos ti ulok. Akas iti aramidan nakan ka. Please, mama. Maawatan dak ko, mama. Hindi ka karoon maawatan anak ko. Sino mo't na ito nga umawawag iti dis oras tirabi? Numero lang ba't? Hello? Anya? Pulis? Anak ko ni Liam. Apay ka di, apo pulis. Anya?
Nadisgrasya ti anak ko. Sige, umayak dito ospital, itamatlaan. Bye! Fredo! Fredo, agriin ka. Aday di ospital, ti anak ta. Naturog ta hindi. Kunano, Fredo, kunano ko ano. Fredo! Sabi, awanan, ti anak ta, Fredo. Kat basol na ito'y day dya babae. No saan ang nagpasukon iti anak ta? Saan ko maamadisgrasya ni Liam? Masakit, Melinda. Kakaiso na nga natin, Fredo. Ang papay ang astoy tinapasama ka ko. Apay ngayon yung mo. Right. Kakaiso na nga natin ni Fredo. Bakit? Natin ni Fredo. Bakit? Ano ta? Nagsakit, Melinda. At may sanga na ta ni Liam. Apay ang napasamak kan kuha na tikas to eh. Saan nagtumot namin na dengdeng? Saan Saan na to? Deng-deng na naman nakapapat yun eh. Saan nagtumot namin? Apay ang napasamak kan kuha na tikas to eh. Saan nagtumot namin na dengdeng ti anak ta? Anya ngay ita tinapasamag kan kuha na. Nalabit ada ito tigas at anak ta, Melinda. Urayan niya pa'y tarabidan ta. Saan na maisubli, ibiyag na. Duray! Lamayan? Lamayan? Effects. Tarating. Madam, adani dalya di tawar. Awan na babae. Apang pae. Agpakpaka siya pastrukan dagiti gwardya. Ang sangsangit, madam. At apay lagkanas na nga umay agpakita. Hindi nito tayo so ti makagawas. No, apay anatay ti anak ko. Sana kaya ti pumanaw, madam. Payman, tasyak ti makisao iti dayta a babae. Nagpuskol matan ti rupam nga umay agpakita dito ay. Kalpasan ti naramid mo. At dapay larupam nga umay agpakita. Mga asiyo, madam. Oray makitak lang iti maminsan ni Liam. Diyak na nga yata nakastoy ti mapasama kan ko na. Ang babawi akman. Ngam naladawin ti amin. Diyak kayaten a makita ti panagrup-rupam a babae. Pumanaw kan. Kat saan kan nga pakpakita. Sika ti bangungot. Bangungot. Nakadiday. Bangungot. Basta, sige. Pumanaw kan. Kat saan kan nga pakpakita. Sika ti bangungot. Iti biyag ko. Maasi kayo ganit, madam. Kaya't makita ni Liam. Tapos makapagkitawag man lahat iti pagmagawan. Saan na kan amang? Uray anya pa iti ibagbagam. Isu a pumanaw kan! Oh, yung!
Panagkunakit sana nasayatin ang amin mo, Melinda. Binayam ko malata makita magmedalya ti bangkay ti anak ta. Saan mo nga mo? Kapi kayo, Sa lamayan. Kapi kayo, Tiko. Binayam ko malata makita magmedalya ti bangkay ti anak ta. Saan mo nga mo? Noan niya ti Marikina, Fred. Natay ti kakaiso ng anak ko. Gapukan ko na. Ita, kayat mo ang makita na. Sana matanagayatan ti amin. Uray pa'y. Saan ang basta mapunas latan ti sakit tinakam ko. Hitiday tiyahi a babae. Yup. Kasano nga ako? Ikuha pa lang ti pananhig. Ang anti Romar J. Live. Okay na. Di sounds na lang. Manit, ikat. Ikas mo pa lang. Nada nga magdamagit. Tadakapsat yung Madrid. At da babae, iti tanam niliyam. Nakasuot madremet. Oh my God. Darasen tati magna. Kaya ko ang makita no asino na ita ang babae.
Uray siya. Kaya't kung matamamuan o asin ba ita. Sino ka? Madam? Sir? Ha? Dalia. Siya ngagpaiso, madam. Lukas ta. Nagmadrega. Wan, madam. Manipod awanan ni Lian. Napanunod ko na ang tagserbi ti Diyos. Maragsa ka na para ka. Gaputa nagbaliw ka. Kat no anyaman tinapasamak iti kan labas, libatan tayo kuman. Nagimula akman iti sakit tinakam kan ka. Ngam iti panaglabas titawan. Napukaw matlaang dayta asakit tinakam. Agyaman na, madam. Kat ulitat mo ng taggid daw iti pamakawan kada kayo. Napakawan kan, Talia. Iti pa naglabas ti adu atawan, nakailiw-liwag akon Mr. Landy. Naawat kon tinapasamak iti anak ko. Kat ita, nalaganen terigna. Tuy pagayam mo, Melinda. Agyaman pag Melinda iti daytoy apakasaritaam. Talaga analagan terigna. No awanen ti sakit tinakam iti barukong. Ala, idawdawat ko asapay la kuma tagtultuloy tiragsakyo nga agasawa. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakay drama ti pakasaritaan nga impatuhod ni pagayam Melinda. Tampok dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti madireksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Kan computer recording technician, Joffer Anas Basi. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung istasyon. Agyaman kami tingkay parang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Okay. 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 Uy, ano? Napakada ka lang yung tulog ng masapa. Kasi nila yun, basta. Gares, biyernes na. Hindi siya ba pinaligiga? Paano kaspangariyan sa tema ninyo dito dito mga lumay? Basta ma-shade by the bilay masakbayan. Okay. Okay. tayo ti announcing na badi. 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 Badi, garo. Badi tayo. Ding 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 ding. Siya kakasiya. Saktan si Ellie. 867 Masakbayan, badi tayo pay. Ana intom persin. Ana. Tom ana. Saan ka ko man nagsubli jay abroad, Dad?
Kasano nga rin ta makaunong tayo pagadal mo, anak. Ag kolehiyo kanton. Narika, nawan trabaho. Saan ka na makaadal? Saan ko ang kayat tiyag may sa dito'y balay, Dad? No makabiro ka kiti sa bali ang mamin. At dantong kagkadong diti balay. At ang atanasing patakas ka ni Mami, Dad. Uy, nalaing nga kamang kilatis itinasing pa ta babae. Nakas lalakit di ka ni Mami kasimpat, Dad. Nulakit ditag singpet ka. Mabalin ang nasingpet tumot ti kapit-nipot mayaw. Pachikit ka mo. Naburamat niya. Kasukat ni mamin. Nakas lalakit di ka ni Mami kasimpat, Dad. Nulakit ditag singpet ka. Mabalin ang nasingpet tumot ti kasukat ni mami, mana. Ako nga maawatan na ito kasi. Lawlawag naman ako. Kursunada ka ni Tom. Pero ano siya eh? Bakit dito mami ko nanakan ni? Lisa, Ah, anak na ni Lisa. Anak na ni Lisa. Okay. Lisa. Bibi. Bibi. Sikan! Oh. Lisa. Oh. Kung sinalalawag ka. Unay ka tayo ti kwarto mo, anak ko. Ag kaiwara ti lupot mo. Minyo ko na. Ano di party? Lisa. Tuesday. Anya mo di inted ni Teresa. Tuesday. Ini ka na mo ti farm mo Tuesday. Tuesday ka na ti spirit na Tuesday ka nalawlawag ka no. Dali na to ini. Nalawlawag ka gayam azay. Demo Tuesday ti inted na. Nalawlawag. Yan o natay. Hindi, Tuesday. Ay, sa galawlaw. Tuesday gayam Unay ka tayo ti kwarto mo, anak ko. Ag kaiwara ti lupot mo. Diyak masango at tarimnan. Taado ti homework ko, mami. Saan kumamot, basta iwaram latan. Aglalaok tinalabaan kan saan. Kupingan mo't adag itinadalo sa lupot mo. Da kayo na ati mangkuping tanabanluga ka nangaramig iti homework ko. Bimal balasangan ka, adi mo pa'y amo nga isimpa ti kwartom. Day ta kaakas a lupot mo. Indisum latan di ta katrim. Makaturturog ako, mami. Mabaling ka diya rumor kayo diti kwarto. Rumor kayo. Bisina ko na. Bakit ko telas dito? May sa oras pa. Indisum latan di ta katrim. Makaturturog ako, mami. Mabaling ka diya rumor kayo pa diti kwarto. Iso adi ka makasursurok. Tadi mo kaya ti dungag iti pamagbaga. Ellie. Ilahi. Tapos tinagan ni nanak ko. Manang Ellie. Unay ka ti itsura ti arubayan yun. Kunang nubalay ang nagpanawan ni ti Manu Ataway. Apay kumamot ang nagpanawan ako. Ay, sorry. Apay na sakyan. Basta. Lisa pala. Lisa, guys. Paano nagkamali ah? Stay tao kay Jake. Kunang nubalay ang nagpanawan ni ti Manu Ataway. Apay kumaan nagpanawan ako na yun, Lola. Ay, kita man ti itsura ti arubayan yo. Kaslaawan ti babae nga agdalos. Apay no agdalos ka kumamay. Agsagad ka ba't adi taruar. Apo. Makadaldalos. Masaduta. Lumaan at laang. Nung kanayon na nagtrabaho. Masakit. Uray kasta ka din. Makadaldalos. Masaduta.
Uray kasta anak karugrugay ti arubayan niya. Kasano no adda umay agarem kan ka. Kat kastoy mat karugay ti balayaw. Ay, no talaga asyak ti kayat dayta umay agaram, Lola. Sana dayta rugi ti kitaan na. No di kat siya nga umay na arman. Napitasak man. Ay na, apok aya. Ay, no saan ka na anak po daw. Ang mga no di nakapaytalyawan tilaan. Aba, Nalabas ka man, Lola. The translation ng Tagalog mistake mo. ay na, apok aya. Ay, no saan ka na anak po daw. Ang mga no di nakapaytalyawan tilaan alalaki. Nalabas kayo man, Lola. So, ano? Nagdalus mo ten, tinamay amit iswelo, malasan ko. May galis mo ti tao nga muna din. Saan kayo mat nga ubing? Tapno may galis kayo, Dad. Agpada kayo ti daddy mamim ama nagdaldalos. Pati arubayan, nagdalos mo eh. Diyak namin kayo ta makita nga rugit ti balay kan aglawlaw, Dad. Noy niya kano ti itsura ti balay kan arubayan. Kasta kanumat ti bumalay. Isumot lagaya managdalos sa kanayon ti balay kan arubayan. Kanadalos mo't ti balasita nga day ti balay. Kasta ka day? Saan ko nga mo kada kayo, Dad? Agpatiray o kayo manan. Sana patiray o kaya dyan. Tapod no marit anak ko. Ben. Yung din, di ba? Kaya man yung kakatako na. Yung face me. Ay, lakay. Ang card, bad. Lasing pa ka nagagat nito mabalo. Hello. Hello. May lakay. Ang daawag mo. Bakit? Ano ka di ba tadi order na sir boss? Ano ba yun? Oh. Ay, halo ba yun pala ka? 300 times 30. Nasimpay ka nagagat nito mabalaw. Abay, di na nga takayat nga asawain ni Mara nga anak ta. Ay, imbag no kayat na ni Mara, kat naganak abalasang. Ura isukat balo may. At damit anak na abalasang. Ay, ibagak man kini Mara tagpacharming kini Tom. Nga, kasano kuma? Ay, ang mga nagsubli ija abroad ni Tom. O di may mayat man ay no maasawa na ti anak na, tapno ti anak tanto ti agawat iti kwarta nga ipawit na nukas ta. Anak na ko namangkan. Ti anak ta. Kasla anak mo, tinanggap ko, no natuloy. Ay, ang mga nagsubli ija abroad ni Tom. O di may mayat man ay no maasawa na ti anak na. Ay ngay. Hindi tang natulong ni recorder. Samaan na ti anak na. Ay, daan kasi. Ay, ang mga nagsubli ija abroad ni Tom. O di may mayat man ay no maasawa na ti anak ta. Tapno ti anak tanto ti agawat iti kwarta nga ipawit na. Ay, si Kamet Ben. Agandar man ti kinarupat kwartan. Tapno adamanin pagdawatam iti igatang mo, iti pagsukmon mo. Ay, di ka man agin dide. Amok ano ikan na ka iti kwarta kitawatam.
Imposible nga ibaga masan mo kaya ti kwarta. Siyempre, alakay. Fe, Lisa. Sunod yung Fe. P.E.S. Lisa, awan tinakapwa. Baka juwal TC. mo. Juwal TC. Juwal ko ano. Sige, garo na. Oo, yan. Ano ba? Sige. Iso nakasurat mo talaga. Naka-bracket. Naka-bracket. Alam mo, bakit nga pa Second Ellie. Naka-bracket eh. Lisa. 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 Ay, ni Berhe. Lisa! Oh! Oh! Juwal ko ganyan. Lipe. Ayan na diyan. Lisa. Bridge 9. Ay, Bridge 8. 6. Ay, 6'5"? 6. Wala na. Wala no 8. Ay, 6. Ano pa yung Ano pa yung Nagtaruman di agnagang iti Eddie. Asino nga iti? Ado matagnagan iti Eddie, iti pagadalan. Jay nga'y basketball player ang nagtaar. Ay, wen. Karasamot amin ang babae na iti a player. No, isang tan... Karasamot amin ang babae na iti a player. No, isang tinakaigam iti bola. Agririyaw na iti babae nga boy-boya. Ay na, nagkasakot na tati agbalin a girlfriend na. Pagimunan amin di makakita. Ano taramidang? Tap na talyawan di kaskan ko atin. Tap na talyawan na tayo di kaskan ko atin. Pagimunan amin di makakita. Anya nga tati aramida? Tap na talyawan na di kaskan ko na. Day tangaron mati ibirbiro kak iti solusyon na. Agpapintasak man akanayon, barang talyawan na kinapintas ko. Uray siyak mata. No siyak ti talyawan na. Malas mo. Saan ko mat may palubos Masapol asya, timang tagit ko kanikwana. Siya, Sigan. Eddie. Ay, super. Sikan lakay ka no? Ikastoy tayo na ito. Tatlo ka. Tahan nga pasal sa liit siya. Nasa sidot mo kanyamin na. Abasa. Mga nga mapanijaya. Ayun. Excuse me, Ading. Agbibiro kami iti news iti basketball team. Mabalik ka niya siya. Ita kayo matgayam dito eh. Pangasin. Tapos mga abak iti team tayo. Katama ito. Ano mat kita tinapipinta sa mabalin yung alain, manong. Pangasin, buddy. Amin kami. Kat sikat iman nagtatipit. Balikas ka, balong. Sabay, balikas ha. Pangasin, buddy. Amin kami. Kat sikat natin. Anak klaseng naman. Anak klaseng naman lang. Waiting ka, At yan. sandali.
Karami na direkin. Daka nga medyo ba? Apoy asya man. Si Maning. Inspirado kami nga agay-ayam. Duman lugot ka, tas mute si Tiregting. I-adjust ko ba? Di pangato? Pangato? Ang panunot takpay, manong. Si Maning. Kasarita ka man ito bigat. Mamuak di pangutin mo. Sige, tagin sayo kami kayo manan. Klase ka naman lang. Feliza. At least. Feliza? Liza? Sa bigan. Nakita, siyak ni Fregaya mo niya. Palpaliwon ka nga, tatalyawan ka, paano kang sao. Kung kitaan ka mo, just kidding. Nakita mo ka di akinasao ni Eddie day nga ana? Juan, kas na seryoso pinagsaritaan da. Dinardaras lang amin. Ay, dinardaras na lang amin. Dinardaras lang amin ni Eddie. Ayun, direkte. Kas na seryoso pinagsaritaan da. Dinardanas. Dinardaraan. Seryoso pinagsaritaan da. Dinardaras lang amin ni Eddie di pinmanaw. Idi pinayapayan ti kadwa na a basketball player. Nagmayat kat nga tanyo siya ti kasasao ni Eddie. Ay, syakat nga tanti karagsakan. Numatagikwak dayjay nga Eddie. Siyak ako nga. Saan ka diyan napudpudawak ng sika? Nataytayag akmat kan mas sexy. Si kakat chubby ka. Saan pa'y unay anatundirs na? Apay gosh, kaslam mo kibagbagam ha. Saan unay pa'y? Mas sexy ka pa. Si kakat chubby ka. Saan unay anatundiris? Mabalila ko mga Mas sexy. itin. Si kakat chubby ka. Saan unay anatundiris di taagong mo? Ay, anya nga ta ti aramida. Tapno tumangos ti agong ko. Paray no plastic. Ben, Mara. Ben. Naimbag ta simbang petkan dito'y balayaw, basang. Sigud mo ta sumangsang putak amin na lang dito'y balay. Kalpasan nga aglako ak iti grocery a pagtrabahuak, tatang. Kaya't ka nga min nga isagot iti pagsaya atam. Masigurado ka na saya ato ti biyagyo iti anak mo no mayat ka iti baga. Anya ka di day tatang. Lawlawagan nyo man tap no maawata. Apay, saan mo akayat ni Benabalo ang mga sawakin ka? Tom sa di day ang si Tom? Ate Ben. Apay nga, kasto nga kanayon, ay. Tatay manin, bagakmanyanagan ka. Ay. Mistake. Agkabawsan kay typewriter ah. Lawlawagan nyo man tap no maawata. Apay, di mo kayat ni Tom Abalo ang mga sawakan ka. Tom Abalo? Di ka na yun nagsubli di abroad, tang? Huwag, anak. No ag-abroad man ay, si Kanton ti Pangipaw, itan na iti kwartana. No, ag-asawa kayon. Mayat sa nagpaiso na panunod yun, tatang. Talaga bayatan ako. Iso nga ipamuspusam ti agpapansin kin ni Tom. Ana, Tom. Ibang na ang tagarod. Nagbasit pa ilak ni ma'am na din na mamakita. Mayat ka dito yan, balin amyos iti basketball
Tayo, balikas ka. Uy, naglabikas ka. Mayat ka dito nagbalin amuse iti basketball team, Dad? Ne, at dan sa katplanom nga agbalin ang news ti basketball team, anak ko. Sana siya taking plano, Dad. Dagiti players. Ada nga min pasalip ijay pagadalan. Kat kada team, ada muse na. No pinili na ka ti team kas news, bakay kayawam rita. Kaya't asawon na ita, pintas ka. Kasapunan ka diti muse iti basketball, Dad? Depende, kada iti organizers no karaman ti news. Ijay nga min pagadalan mi kat karaman ka no ti muse kada team, Dad. Bakay kayawam na pilye ko eh. Ijay nga min pagadalan mi kat karaman ka no ti muse kada team, Dad. Bakay dayawam napili ka ako nam. Siyempre, napintas ka. Isa pinili na ka. Eddie. Ay, may kanaling Idi. Idi team ko di ko ba? Talagang 23. Hindi, ada ka. Mayat ka din ading. Nakapiling amin ang dagiti kalaban tayo atin. Itimyos dia, tuloy na gayam ay ako. Napot na. Wait, ada mo dito na yung nakawal ading pa lang dito. Mayat ka din ading. Nakapiling amin ang dagiti kalaban tayo atin. Itimyos da. Alaman laangan. Ngam pasensya no maabakak amuse. Agyaman aklaw na yating. At damat ngamin contest dagiti Diyos. Kasla pa dyan dagiti agduduma amyos. Iti agduduma mo't atin. Amang ano maabakak nga rod mano. Amo ka nalaing ka. No kinapintas, talaga napintas ka. Nalaing ka man nga agsumbat. No andan tumaganda kang tat. Ay ako, duman. Ana. Di ba madrog ka ba lang sa amin? Talaga napintas ka. Nalaing ka man nga agsumbat. No andan tumaganda kang ka. Sigon, kat awan ti pasalip dagiti news. Ti agduduma ti. Sigon na awan pasalip. Sigon. Dagiti news. Ti agduduma ti. Nalaing ka man nga agsumbat. No andan tumaganda kang ka. Sigod mat ngawan pasalip dagiti news iti agduduma atin. Nagnunumuan dagiti staff ti pagadalan dayta. Tapno kanu ma-expose. Ma-expose. Nagnunumuan dagiti staff ti pagadalan dayta. Tapno kanu ma-expose dagiti estudyante ti kasta abanan. Lisa! Felisa. Felisa. Ano, pwede pa lang isang kamay lang. Felisa. Awan pa'y matbangin no minarkanyak akas muse iti team tayo. Or-orayat, mat. Jai! Karoon na kaya. Uray siya. Awan pa'y matbangin no minarkanyak akas muse iti team tayo. Oray siya. Or-orayat, mat, nga inang minarda. Ay, awan nakit din. Nukas na. Agpadata nga agar arapa aba ni numinawan na inominar. Uy, napintasok Yung mga balikas na ba inominar.
Inominate na ko. Nominate ko na tatulatan. Lukas na. Lukas na. Agpadatang agar arapaap ama inominan. Ay, pakaydayawan nga min. Lumay sa kaamyusan ka din. Kumaa. Di datamat makita. Jay, kat kano saan ang matagtagari ani Ana ti pinili dagiti red team. Diyos ba? Bigla nga inis to, mati sumarunong. Kung saan ang matagtagari. Ani? Di datamat makita. Jay, kat kano saan ang matagtagari ani Ana ti pinili da dagiti. Ay, sorry. Di datamat makita. Dayjay kat kano saan ang matagtagarian ni Ana ti pinili dagiti red team basketball? Red team basketball. Di red basketball team. Red basketball. Di datamat makita. Dayjay kat kano saan ang matagtagarian ni Ana ti pinili dagiti red basketball team? Wen nga rod maabak ko ba? Inton pasalit dagiti muse. Napintas mat nga min ti Loka. Saan ka din? Marathon. Tom Jones. Di datamat makita. Dayjay kat kano Nitong tinasabat ko dito dalan. At pamarama ka dyan nakita. Kung namin nagtetek saktak na madun pa ako. Alay ko! Sorry, atin. Sabali nga min dikit kita. Manong Tom? Si kakadiday ta? Ay, nagtaor ka mo't itan? Di ka pa'y nabigbig. Sino ka itayin? Di mo ibaga nagbaliw dagiti matam, tadi na pa yan mabigbig. Kitaam namin ito kinapintas ko tap na mabigbig mo no asino Uy, si kamat nga yung Mara. Nabayag ka dito nagkita mabalin ka din ngayon kapay mangan iti may sa restaurant? Mayan sa tinarami ko. Sige, uwan, mapanta. Marathon restaurant. Kunak manoda ka dyan, bro. Nabayag kang sama ti dyan. Plano ka subli. Ang namabalin ka saan na nakayat ti anak ko, tawan ka ng kaduwa na iti balay mi. Naglakasulbaran day taparikot. Di alaan nakakatulong mo, tapno da kadwana. Nagagatak man. Nasimpurtak pa. Katulong. Saan samat na may bagay kang katang bali na katulong. Anya ti trabaho mita? Agrakla ko akiti may sa grocery iji ili. Nabayaga ko ni Jay. Naawan ti boss ko, siya ti agkahera. Kwarta nga rutya arikapam akanayon. Hanggang sayang, takwarta mo ti grocery. Saan mo matakwarta? Huwag nga ron. No naloko aklaang. Ay, agtakawak Ngam, jak ar-aramidan. Takas na kunakon, nasimpulta. Mara? Mabalin ka rin, is marong ka rin di balayo? Day talagayam. Iti amin akanito, Manong Tom. Lisa! El Oro con Sangre! Tinapalabas, napagsasaritaan da don Esteban, kanda giti agpaspastor iti rancho, ti may papan iti grupo ti bandido, anagkuta iti masakupan ti Hacienda Gabriel. Naging lalaing ni Benito, ket nagpresenta nga iso ti mang papanaw kadag iti bandido. Inayaban ng arod da Ama Josep, ket duada anapan iti kuta dagiti bandido.
Nadanon dati grupo dagiti babae amapan aglaba iti waig. Tinaktika ni Benito Tilakyen ang nakasarsarita na. Ngem saan akim magat titaktikana. Nakadlaw dagiti kakadwa Tilakyen. Idi pagamuan takimmasan ni Benito. Inanawan ni Ama Osep ngem naging tuturay daytoy. Nakigtutlangan ni Ama Osep idi adda ng paltog kini Benito. Itimot Villa, saan ang makaid na ni Pedrita amang pampanunot kini Benito. Ingkidang nangarod ti mapan iti away. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinubela tayo ang napauluan. El Uro con Sangre! Mapanak ijay away. Dakas tagparparik na kanyak may papan ka ni Benito. Kunamlan kalaingan amapan makilaban iti jar na itay bigat. Intugot na tayo usaran na nga ganop. Dito yan ti pagurayak iti kalesa. Aglayo na kun. Aging ga iti suminaan nga agturong iti kataltalunan. Hey! Nakapuot kan! Hoy! Nakapuot kan gaya man langgong. Anay, naut-ut tilupok. Pinaltugan na katikaduak amapan ko maglaba. Di ko nam, asi-asi kami ababay. Nagkamali ka gayam. Ayan ni Ama Osep. Usip gayam tinaganday jala kay. May sabot day jay ngawan manak nakam na. Aday jay, impopok mi titangkal. Adda pasadya ngay naramid mi apagipupukan kadagiti estranghero nga ginlalaing. Kasla pagitangkalan iti taraken a native ababoy dayay. Mabalin met ako na tayo apagipupukan iti paamun abakas. Tangay nakaputan. Kawatan, asim mamay ti agas ngayon tapal mi tita nalusok alupom. Agyaman ka, tasimalpot ti bala di talupom. Talusan, agalis-alis kat kuman ti bala no naimula dita, kat makadanon to iti pusom. Wano saan, iti bara, wano dalo mo, ha? Mabalin mat siguro ang mapan iti bitukam. Masigurado, asaan amagiling akas kadagiti kanam. Ugal karanak. Ops! Saan kami akunang tapno basta o karkaranda ka? Ugo! Idot! Abay, ano na? Bayuyangan nyo dahi at tao akas la agro-propa bakos. Ipupog nyo dahi may sapay apag ipupukan. Wanda mo na! Wanda! Bayuyangan ta dito yan! Ukalkaran daklangan, tamad na. Oh my God! Di ka agbandugan amang bagkat kanya. Oh my God! Di ka mang balikog. Ano? Bayuyangan yun! No agloko-loko. Ibagayo kanyak, tapartyon tayo langan! No kasta, saan pa'y asimmang da Ama Osep kan Benito anapan iti ibagbagayo ako tadag iti bandido? Awanda pa'y. Kunakto mo't delikadaw, ta nakapana ko ni Jay. Ngam kunamot lang kalaingan nila kay mo. Anya? Di kayat ni Senyor Esteban, kat paraot na kadagiti pan nakabagiti lintag. Ngam nagpresenta nila kay mo nga iso dalangan ti makam mo. Anya mo't ni Benito. No saan ta pa sumangpat aging gatsakbay ti sumipnat. Delikado talaga. Pangasim Luciano, idaulwam dagiti padam alalaki diti purok. In kayo kitaan ida. Ay sos, delikado amanang. Anya? Napadasa kong tinapanajay. Delikado talaga. Kasano nga tan? Don Esteban ate kasaritan manang. Jak matamuno sa dino manin tinapanan na.
No, ni senyor ti mangmandar kada kami, ay kat, awan siguro ti mabalin may, no di ti agtungpal. Ngamno si kalat mangibagbaga, ay narigat ah. Sige nga, Rod. Mapanakon. Kat, dagay, pinaburas mo a prutas. Di mo ka din orayin manang. Awan pa'y da bakit ka anapan ijay bangkag. Pakitulod yun tulaang gan, Luciano. Mapanakon. Kaslakano lang, amigo. Dandanikan sa mga nagbalin na ama. Manen? Amigo, jay laeng agtamana sikog ni Lolita tinagtaod kini siya. Iso, adi mo sawen ti manen. Talaga kayam na di mo maako na gijay na singin na anak ni Lolita. Saan, amigo Alfonso? Sa maysa, awandan. Ha! Diyantre dagay chay. Intalaw di katugangan ni siya. Ket, inramraman da na intalaw ti mapatigamang na naikali di masakupan da asyenda. Amo da may tinararamid da. Ha! Pinaitugtugot dan day jay, ta amo da na napatag kanya. Tapno sa anak nga ta ngagsarda nga mang birok kadakwada. Kasano da itan, amigo? Saan mo na masarakan tinakaikalyan, ti kinabaknang iti asyendam, nuawanan ti mapa. Saan na mabalin na jak masarakan tayo jay na mapa, amigo? Si, rumang mabiro kami na, tapno mabiro kamat ti mapa. Aramidag tayo ta, amigo. Saan nagsigsigurado jay katugangan ni Siak na nakalisi ni ti panang singer ko kiniso. Pasti jara kiti hosto, aging ga iti di ibaganiso, no sa dino tayan dagi jay nakaraho. O anya, kumusta tinapanaman ang Pedrita? Ayan ni Senyor Esteban, Senyorita. Song batang pa'y tidamdamaga. Kwa. Saan ka no pa'y anagsubli da Benito o kan ama Osip, manipod iti ipapanda iti kuta dagiti bandido. Anya? Ang kaglaang, ang mga na isagmakdan. Oh. Ayan ka din ni Senyor Esteban. Amangan no napan iti merkado. Nagsakay ngamin iti kabalyo na itay laang. Oh, madanaga. Urayim laangan. Sumangpat tumot lang ni Mang Benito. Sapay kumaatakas ta. Amo man ang Pedrita? Apalan ka? Apay akas tati kunam. Uray na namula ti kasasaad nyo. Tababaunan kayo lang di Villa. Ang naurnos kayo nga agasawa. Makita at talaga anapatag kayo iti tunggal maysa. Day tala ang tigamang mi. Tipatampatag mi. Kuma, kasta kami mat ni Esteban. Anyan. Oh, agliday ka manan. Tsak maliklikan. Kaanon to nga ta amariknak mo ti pudpud no apa nang ipatag ti asawa kanya. Dandanihin, senyorita. Anya? Mamati aklaunay aday ta ipasngay mo iti babiit. Ti agbalin aragsakyo nga agasawa. Ngata, mana? Oan, masiguradok dayta, senyorita. Benito! Ay, kasanutan dito ay Benito. Tsaka mo. Ay, di matla sumangpot anjay imbaga da ako manter da. Isukano ti mang ibaga no palubusan da tawon no saan pay. Ay, inayan. Sagana dagita. Makaruwarak lang dito, ipatayag amin ita. Benito. Di ka kadipay nadidigra. Di ka ginlalaing tawan ti mabalinam. Adda, dagita akit tinalalaing ngam siya akaw. Ay, sos, mamisos. Narigat ti kasta Benito. Ang mga nulungsotan data dito ino di kapay lagparbang. Ay, takrot kamot ngamin. Guston, isarsarak naktapno mom. Sana kumakarama na naipupok no di gapukin ka. Di ibaga mapalubusan dakan.
tasak ti mabati. Nalabos ka. Anya nga ita. Imbag no maamuan ni Senyor Esteban datoy. Ay. Imposible mo't adi na mamuan. Kasano ang maamuan na ano awan ti mangibaga. Ti amom. Mapan ni Senyor Ijaway. Maamuan nanto no sa pulen na Ijevilla kat di nak makita. Ay, awanan. Amang ano, maladaw to, numaman ni Don Esteban ti kaadata ditoy. Saan laday ta? Amang ano, di na ta kailalaan kat baybayan natan. Dinto mapasamak ti kasta. Di kagtalak unay. Apay, napatagka unay ka ni Don Esteban ti kunam. No siya, kapapagakin ko na, taadon tinaramidak. No sika, ay awan na. Pagan ano nakapaingay, awan mo ti pakairanudan na kan. Laklakayudan kan, amaw sep. Iso adi mo namnamaan akailalaan na ka ni Don Esteban. Kumusta ka, niya mo? Atoy, ingkarangan ka, ito imported na chocolate. Apay, nakitain na kiti kasta? Mi amor. Para iti iho miyo na adda pay laeng kita unag ti tiyan mo. Mi amor. Di ka mang namnamala unay. Amangan no babae to'y si Kuko. Di iha miya. Diyos ko. Sapay ko matakas to'y akanayon ti kinadungo kanyak ti asawa. Tay kanayon na ibilin ni siya. Di mo liplipatan. Di ka agpuer-puersa. Anan nadam na kanayon tagaraw mo, tamangan numay toblag ni sika, kat madisgrasya tanag ta. Wen, aramidak ti ibilbilin mo kanyak. Muy bien. Bueno, mapanag pa ijay kwarto. Sige. Agyamanak. Napintas ti aldaw na ita. Sapay kumatakas ta akanayon ni Esteban. Benita. Senyor. Itay pa'y nasapsapolik ni Benito. Ayan ka diniso. Day tangaruti ibaga kumakada kayo, senyor. Ayan, jay asawam. Di na pa'y nayapon dagiti kabalyo. Aywan, planok ayapon ida iti kwadra. Ngim nalipatak batan. Jay asawam, ayan na. Saan pa'y asim mangpet? Ti ko na dagiti taga-away ang nagdamaga. Kat kadwa na ni Ama Osep anapan iti kuta dagiti bandido. No kasta, saan da pa'y na sumangpet? Saan pa'y siguro, senyor? Tano simbangpet dan ije puro. Nagawid kumamot ni Benito dito Villa. Apay nga ta? Senyor, madantanaga na. Amang ano dinangran dagiti bandido da Benito kan Mang Osep. Orayam na sumangpet ni Benito. Kasaruno saan asumangpet aging gatbigat. Kasanon, senyor. Benito, mabisi na ko na yan. Sandatan sa matapakanan. Si kalang ayati mabisin. Mabisinak mait. Kasanutan. San pa si mangpot jay bagbagada commander da. Awan ti maramidan ta, no di ti aguray. Ay, sabagay. No kanibusanan tanditoy. Awan mapukaw kanyak. Awan mo't obligasyon ko iti anak ko no asawa. Awanan day di inayo asigunda. Adamat bukod a pamilya dagiti anak kon. Makamudan ay iti biyagda. Ay, day tala adagos ni bagbagamay. Talaga nakasagana akong amatay iti anyaman nga oras, Benito. Ay, ado pa iti kayat ko nga aramiday. Benito. Talapsat pa lang ni asawa. So nga urean nga't mapasamak. Ikagumakti makarukat dito. Ay, nahapo, Benito. Sapay kumatakasan datakot ikan data iti pamadpad ta. Rabiin. Buisit da kita. Payman. Ay,
Ay, Benito! Mabisin kami! Benito! Tida kami kadibakanan! Ay, sus! Iganda kami iti kanan mi dito! Yawan sumungpat No, tida kami bakanan! Palubusan da kami nga rudan! Ay, apo! Muray no agraed ka ditang agpukpuk kaw. No talaga saan datapa kanan? Agbampanog ka lang. Ato yan ti kapim, senyor. Gracias. Ni Benito, simbangpet ka di matlay drabing? Saan, senyor? Iso sinapak ti bimbangon anang isagana iti armusar. Inak ko makita ni Benito iti away. Saan nasika ti mapanedya, Pedrita? Ala, idasaram ni siya kiti armusar. Mapan ni siya kiti rancho. Amwag ti mapaspasama kiti jay. Sige nga rod, senyor. Katsapay ko matadalang ijay ni Benito. Awan ko matidakas anapagteng na. Mamuwagin ton makadanon ni siya kiti jay rancho. Ayan ti Pangulo yo. Ibagam ta kasarita. Naglastog ka talaga niya. Sige, urayam ni Commander. Isunto ti kasaritam. Pangas. Nita. Ayop ka. Pingagtupra ka ay. Paiman. Ha? Dana pagti adwa ka bali. Adan da, Commander. Agsaga na kayo adwa. Anya ti mapasamak kada Benito ken Ama Josep iti kuta dagiti bandido. Gagayem, di uliway na denggen ti tuloy tinobela tayo anapaulwan. El Uro con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Jun Ributazo. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. El Uro con Sangre!